faalilimanu ma lea tulimanu o le lalolagi e fai ai se faatalofa aua lenei taeao lelei ma lenei aso matagofie pena mafaia e le Atua mo oe ma au ma i tatou uma. Talofa aua le paia o Tapaau ma Iantai o mamalu masani e le avea. Faatalofa foi aua le paia o le aufaigaluega faafalelemalu i falemai ma fogatia aua le finagalo o le Atua. O lau nonoa ma lau tatalo i le Alii, ae malo ai faiva o tama fanau o le nuu o tu ma salalau i lea tulimanu ma lea tulimanu o le lalo. Faatalofa se avanoa foi e faatalofa aloaia ai sui tauva aua le nofoa o le itumalo. E le faapitoa se faatalofa, e le faapitoa Manuiatasi, ae talitonu lava le faamoemoe ma le talitonuga ua tatou i ai i le vaitau e tauilo ai Malo, ina ia ae malo faiva aua Samoa mo nei ma taeao ma e lua. A o le tatalo lava ma le loto maualalo, ia alo i ou faiva ma ia fai malu ou faiva. A o lenei taeao ma lenei aso, e le galo se faafetai i le Atua. Le Atua agalelei, le Alii alofa. Ui lava ua tu mai malae nuu ua galo ala, aua ua vae seuga tatou te le faatalofa, tatou te le talanoa. Ae faafetai i le Atua i lenei avanoa matagofie. Tapena e le Atua lenei laolao lelei ma lenei avanoa manaia, se i o tatou talanoa ma tatou faasoa i luga o galu o le ea, sou finagalo ma so matou vaivai, aua nei ma taeao ma e lua. E ui lava foi na solofuea le ala ma galu tuia le vasa aua folauga ma faigamalaga, ona o fita o lo feagai ma le lalolagi, ae le afaina o soifua le Atua mo oe ma au ma i tatou uma lava. Foia le viiga i le Atua i mea uma, ma mea lelei ua tapena ma faia e le Atua, aua le soifua punonou ma lo tatou ola galulue. Upu moni lava lou nuu e ta te popole, nei o matou seu i fogaafa a o e alei e faigata le mafuaalii. A o le upu moni lava ua le manofonofo au tama fanau. Tu ma salalau i lea tulimanu ma lea tulimanu o le lalolagi. Aemaise o tatou tamā ma tinā o faaumau ma faaopea i lea tulimanu o le lalolagi. Ua le fia nofonofo. Ua fia faaali so matou leo ma faaali se lagona. Faamau i lau tala faasolopito o se palota ese lenei. Faamau i au faamaumau. Palota lenei e iloa ai e tumau pea se Samoa sauloto. Palota foi lenei e mautinoa ai le le toe i ai o se Samoa sauloto. Teu i lou loto. Teu i lou loto. A le ala lea o le lagona o so matou leo. Faia ia ou aao ma o tatou lima. Faia ai sa tatou faaiuga lelei ma sa tatou faaiuga talafeagai aua Samoa. O le la le faisalamo. Na matou nonofo i auvai o vaitafe i Papelonia, ma fetagisi ai lava i matou, pe a manatua Siona. Molimau lena le faisalamo. Matou nonofo i autafa o vaitafe i Papelonia ma fetagisi, pe a manatua Siona. Le nuu e pele i le loto. Galo tiga ona o le alofa i le nuu. Galo le fia ai le fia inu ona o le manatu ia Siona. Galo a le lima vaivai ma le lē tagolima ona pe a manatua Siona. Galo a tiga e feagai ai i lea taimi ma lea taimi. Ona o le pele i le loto o le tagata Isaraelu Siona. Le ala foi lea fai mai le molimau o le tusi, o fea tulimanu o le lalolagi e faatafea ai le susue a le faamalama ma faasaga i Ierusalema, le nuu e pele i le loto, le nuu e pele i le agaga. E nonofo ai autafa o vaitafe i Papelonia, ae teu ai Ierusalema le loto, ma faamoe i Ierusalema le tofa ma le faautaga. Sea, sea, le ai pele, le nuu e mamae, e fia vaai, e fia faalogo, e fia matamata, e fia molimau. Le nuu o loo afifi ai i ona eleele measina ma meatotino a le nuu. Eleele o loo tanu ai pute o le nuu. Le ala lea o le pele ma mamae o Ierusalema. Le ala lea e le galo ai Siona i le vaai a le tagata Isaraelu. Le nuu o loo teu ai ona gafa ma ana meatotino ma ana measina. Le nuu o loo i ai ana talatuku ma lona tala faasolopito. Le nuu o loo i ai ona tuaoi tau tagata ma tuaoi tau eleele ma tuaoi o le vasa. O le ala lea e le galo ai le e pele mamae, e fia vaai, e fia matamata i le nuu e pele i le loto. Tapaue ma ia natai. Faapena au tama fanau o fao pea i le atulimanu, le atulimanu o le lalo. Aemaise o tatou tamā ma tinā matutua o aumau i tulimanu eseese o le lalolagi. Ui ai na matou nonofo i nuu ese ma aumau i nuu ese, ae nonofo a ma fetagisi pe a manatua oe le nuu e pele i le loto. Le nuu o lo teu ai ma tanu ai o matou pute. Le nuu o loo afifi ai measina ma meatotino. Le nuu o loo i ai maota ma laoa e fai ai au tala ma fale ai se tonu auā Samoa mo nei ma taeao ma elua. Le nuu e pele ma mae i le vaai. E galo a so matou vaivai pe a manatua oe Siona. E galo a so matou mativa ma so matou le tagolima pe a manatua oe le nuu e pele i le loto. Le ala lea o le lagona o so matou leo. Se i faaali so matou lagona. Se i faailoa ni o moomooga o matou loto. Mo oe le nuu e pele. E ui ai na matou fao pea i lea tulimanu ma lea tulimanu o le lalolagi. Ae tatou te feiloai ai tulivae i luma o le Atua. Ma nono i le Atua i mea uma. Ina ia ae malo faiva sa tui atua auā, auā aiga, auā le nuu, auā le atunuu. Mo nei ma taeao ma elua. Ai mai le molimau o le Salamo lea i lalo ifo e fai mai. Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima tautau. Le lima na saili ai malo. Le lima na uu ai le aufana, le pelu tao ma le talitā, se i sue ni malo mo le nuu, se i saili ni lelei mo le atunuu. Ae fai mai le molimau a Tavita, afai e galo oe Ierusalema ia te au, ia galo i lou lima tautau. Ia le toe aoga lou lima tautau. Afai ou te le manatua oe, ia pipii ae lou laulou faiva i lou gutu. E a le faasili Ierusalema i mea uma ou te fiafia i ai. Lou nuu e, Samoa e, faapea oe i la matou vaai. Afai e galo oe Samoa ia te au, Ia galo lava i lou lima taumatau. Ia le toe aoga lou lima taumatau. Afai ou te le manatua oe le atunuu e pale i le loto, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. Alo ia i falaga mai a le atunuu. Moomooga o le loto ia, ia ae malogofie. Ma ia fai malogofie. Mulipola, aua ne i galo le fagatuaga nai Malaetele ma le faga i le oneone sa. Fagatuaga Faatoafe ma le Tuimanua. Na sua ai le aulapauta, sua le aulapatai, saili se gapia e te foi ma oe i fanua. Ae fai mai Faatoafe le Tuimanua, malie, malie, malie lo ni palapala malo na ou sau. Ae na ou sau ina ia maua malo. O lena, moomooga lena o Tapaau ma ia Le manao Tapaau i ni palapala malo. Le manao ia i ni palapala malo. A o moomooga o le loto ni malo ia maua. Ni malo ia maua. Ua le atunuu. Ua nei ma taeao ma e noa. Ua i le taimi o lo tatou tutū i luga. Tutū i luga. Ae alofa ia Samoa, tu i luga. Na te le toe fia savalia le ala na savalia e o tatou tuaa. Tofafā ai le vasa ma momoe i le vao ina ia e tofa i se maota. Ma e tofa i se laoa. Ua nei. Ua e sao i maa o mali. Ua e tofa i maota ma e tofa i laoa. Talu o tatua ana tofafa i le vao. Tausaili ni o ta malo. Ua e saoloto, ua e tafili saunoa i lou saolotoga. Mai fea? Mai i o tatua ana faatafea ma faaunu i lea tulimanu, lea tulimanu le lalolagi. Tuaa na saili malo mo oe. Tuaa na saili malo mo au. Lea ua matou fai atu, matou te le toe fia savalia ananafi. Ananafi. Matou te le toe fia savalia. O uma ona savalia e o tatou tuaa e tapena ni lelei saili ni manaia. Ma ni matagofie ua Samoa mo nei taeao ma aso uma. Le Atua e, malie mata e vaai i lou agalelei. Malie taliga e faalogologo i lou aoao mai ia te i matou. Ma lenei avanoa manaia ua e aumaia mo le matou te feiloai ai i luga o le upega tafailagi. Foi a le viiga ia te oe le Alii e. Mea lelei ma mea matagofie ua e faia ma e saunia mo i matou. Faamagalo o matou sese ma o matou leaga. Tapena ma saunia i matou mo au feau. Faamolemole ia e fesoasoani mai lo matou vaivai. Matou tu i ou luma le faamoemoe o Samoa. Faamolemole le Alii e ia e agalelei. Ia toa le tai ma filemu mea uma. Ina ua e fesoasoani mai ia te i matou. Totofi mai le lagi ni e alolofa ia Samoa faamolemole. Aua ona upu fai ma le taitaiina o le atunuu. A o le viiga ia foi lava ia te oe. Faamanuia si o matou nuu faamolemole. I ona maota ma ona laoa ma ona pao, lona eleele ma lona gataifale. Ia iai faatasi ma ou manuia mo lau fanau. Alofagia le sui tauva, fou tapena aua le faamoemoe o le atunuu. Maua sona finagalo aua le nofoa o le itumalo mo a taeao. tatou ma oe le Alii e lenei aso seia po. Suafa pele o Iesu Keriso ua ole ma matou tatalo atu ai. Amen. Amen. Manuia le fono, maua se tofa i paau, se faautaga ia te ia na tai. Maua so matou manatu, ia aua lenei aso ma le tatou mafutaga. Faafetai. Ia, ou te manatu o lea ua ae i fanua faiva o le manusina sa fagota iā aumamao. O lea foi ua maea ona tuulaupua ma toto le niu i le tuaoi aua lo tatou vatapui ma lo tatou tapaau i le lagi. Pei ona avea ai ia le afioga i le Sea, ia mo tatou sui e molimoli le tatou taulaga o le faafetai. A o se viiga i lo tatou Atua, ia ua maua lenei laolao lelei tatou te feiloai ai. Ia ma oe Satuiatua, si o tatou nuu pele. Momoli le agaga faafetai i lau susuga i le Sea, ia mo upu timai o upu faalaeiau, ia aua le faamoemoe o lenei aso ma le tatou laulua fesilafai. Ia ou te manatu o le avanoa lenei e ao lava ona motu le pa a ua iloa, ia i le sila maimoa mai o lo tatou afioaga ma lo tatou nuu i Samoa. Ou te manatu, ia o le tele lava ia o nisi o lo tatou afioaga, ia latou te le silafia lelei ia le tatou Malo faaaloalogia, ia po o le tama fanau o lo tatou nuu, ia ua fai mo tatou Malo faaaloalogia ia i lenei aso. Mo le silafia ia lo tatou afioaga, ia o le susuga ia Christina Laalaai, ia ou te iloa o le na o nisi o le aumatua latou te silafia, ia o lona atina ia o Fualuga, ia ma o lona grandfather ia o Laalaai, ia o le suli tau faatupuinati a Savainaea Matale, ia mo le silafia e le mamalu o le tatou nuu. Ia e le o se futu na tafea, ia leai o le tama lava a le eleele o lau alo ma lau tama fanau, ia o loo faaopea foi nei nuu, ia ma nei atunuu ona o sailiga manuia. O lea la ua maua le avanoa o le susuga ia Christina Laalaai Tausa, ia e ofoina mai ia lona avanoa, ia aua le faamoemoe o lenei aso e faamalamalama atili ia nisi o Tulafono, ia aemaise foi pili e pei ona pasiaina ia i totonu o lo tatou atunuu o Samoa. Ia o le mo le silafia e lo tatou afioaga, ia aemaise foi o nisi o Samoa o maimoa mai, ia o le susuga ia Christina Laalaai ua maua lona faailoga faapitoa o le Doctor in Political Science, ia mo le faamalamalama atili o lea vaega, ia ua i ai lona tele lona silafia, ia e faamalamalama ai ia ma auiliili ai ia so o se Tulafono, po o le a lava se vaega o lo o nana i totonu o ni Tulafono, ia e mafai ona oo i ai le malamalama o le susuga ia Christina, ia e tusa ai ma aoaoga e pei ona i ai. Ia, a o le avanoa nei e faatalofa atu i lau susuga Christina, faafetai ia ua maua le avanoa e mafai ona ofoina mai ia lou tomai ma lou silafia, ia aua foi ia lo tatou nuu. Ia, a o le avanoa nei e tuu atu i lau susuga, ia mo le tatou polokalame faapitoa o lenei aso. Se taimi mulimuli mai, ia ona tuuina atu lea o le avanoa i lo tatou afioaga i Samoa. Ia, a ou te manatu o le avanoa lea lelei lava lo tatou talamea faasolo, ia e puupuu ai foi ia le faamoemoe o lenei aso. Ia, ae o le avanoa nei tuuina atu aloaia i lau susuga Christina, ia e tusa ai mo le faamoemoe o le tatou polokalame. Faamolemole, faafetai. Faafetai tele i lau susuga Malaesilia mo le avanoa. Ia, e tau lava ina ou piiama atu i le faatalofa, ae le gata foi lea o le faafetai i le Afioga i le Alii Sea i lenei taeao. Faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo tele i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, i le paia o le afioaga i tupu ma ee, i tamalii ma failauga, o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, malosi o le nuu ae a alo ma fanau. Malo le lagi e mama, malo le soifua maua, malo le folau. Ia manatu o lo o sao le vaa na tiu, tau mai le vaa na tau, ia o lo o mau pea lago le vaa na faoa folau i lenei taeao o lenei aoauli ma lona faamoemoe. Ae ou te manatu o le a e alofa atu manatu foi ua vela le fala, ae ou te iloa o le a papaaave loa ia le tatou mataupu i lenei taeao, ona e i ai le talitonuga e fai sina utiuti o lo matou avanoa i lenei aoauli. O le a share atu le faamolemole lava, ta share, share screen. Ia, te manatu o le mataupu i lenei taeao, o le toe oo lava i pili e tolu ia na pasia nei e le Malo. Ae o le a vailiili i tulaga o lo o aafia ai, o lo o i ai ona aafiaga tuga, e le gata i suafa matai o aiga, ae le gata foi i lea o fanua i totonu o aiga ma afioaga. Na ona toe faamanatu lava, o Tulafono lea na pasia nei e le Malo i le amataga o lenei tausaga, e i ai le Tulafono muamua, pei o le Tulafono o Teuteuga o le Faavae 2020, o le Tulafono o Teuteuga o Tulafono o Faamasinoga o Soligatulafono, ia ma le Tulafono lona tolu, o le Tulafono o Faamasinoga Fanua ma Suafa. Pei o le faamasinoga lea lea o lo o tele ai le gugulu o le tatou atunuu i le taimi nei, ona o le tele o ni ona aafiaga o lo o i ai i totonu o le gata i aiga, ae ua oo mai ai ma mafai ai ona saofia mai ai le pule a le Malo i totonu o nuu ma afioaga, aemaise o latou faatinoina o latou fono i totonu o nuu ma afioaga. O le a o le i oo la i pili e tolu, e i ai ni e tau e ao ona silafia e i ai nisi pili sa pasia e le Malo i ni tausaga ua tuanai. A faapea e mafai ona tatou faatulagaina uma nei pili mai lava i le pili lea i le 2008 seia oo mai i pili lea na pasia nei i le 2020, e mafai ona tatou iloa atu ai ia se pei se faafanua foi lea o mea sa o lo o sa agai ai ma ave i ai le faamuamua a le Malo i le mea o lo o tupu i le taimi nei. Faataitaiga o le Tulafono i le resitalaina o fanua i le tausaga 2008, o lea Tulafono sa pasia i le 2008, ae le i tele se silafia o lo tatou atunuu. O le Tulafono lea sa faapea o le taimi lava e resitalaina ai ia tatou fanua i le Malo, ua mafai ua tatou tuuina atu foi le avanoa i le Malo e mafai ona latou pulea ai fanua faaleaganuu. Ia e resitala loa fanua faaleaganuu, ua tuuina atu ai i le Malo le avanoa e mafai ona latou faaaogaina o tatou fanua o lea ua resitalaina. E le gata ina faatino ai nisi o galuega a le Malo, ae mafai foi ona latou aoa ai ni lafoga. Faataitaiga ua pei ua le ese ai ma nei atunuu e totogi le rate, ia pei o le tulaga lena e mafai ona faatinoina e le Malo e ao ai ni a latou lafoga i luga o fanua faaleaganuu a aiga ma afioaga. Pei o le Tulafono lea na pasia i le 2008, ae e le i tele se silafia i le atunuu ona o le tausaga tonu lava lea sa vevesi ai i suiga o le itu o le auala. Ia pei o le sa faaaoga la le tulaga lea sa vevesi i le suiga o auala, sa pe faalilolilo ai le pasia o Tulafono nei. A o nei Tulafono, o Tulafono e moomia le silafia ma le faatalatalanoaina atoa e le atunuu atoa ona o tulaga tau fanua faaleaganuu. Ia, ona oo mai lea i le Tulafono o le resitalaina o fanua i le 2015, o le pau le eseesega o Tulafono 2015 ma le 2008. Fai mai le Tulafono 2008, e moomia ia matai, ia suli o le aiga, ina ia latou sainia ia le fanua o le a resitala atu i le Malo. O lona uiga a faapea o se tatou aiga o le aiga i Satuiatua, a faapea o i ai nisi po o ni sao po o nisi suli i atunuu mamao, ia e moomia le malaga atu i Samoa e faasaini uma le auvaega lea faatoa mafai ona resitalaina fanua. Ona sui loa la lea le Malo i le 2015, ona ua silasila atu le Malo e fai sina faigata pe a faapea e toatele nisi e moomia. O le 2015 la, ua fai mai loa le Tulafono, o le a faaitiitia mai le numera, le fuainumera o tagata e moomia le sainia o fanua e resitalaina atu. Atonu o lo o e le toe po se lilo i le tulaga na faagasolo ai Tulafono i nuu i tua sa faatalatalanoaina, o lea sa i ai le manatu foi lea e faagata i le 5 sao, pei o le vaega tonu lava lea sa agai ai le Tulafono lea, ina ia manao le Malo, aua le soona ona e le moomia fua le toatele o nisi e saini i le resitalaina o fanua, ae lava nai matai o le aiga pe toatolu pe toalima e faigofie ai ona resitala atu i le aiga o a latou fanua faaleaganuu. O se tulaga e le talafeagai tele lea tulaga. Ona oo mai lea i le suiga o le Tulafono mo Fono Alii ma Faipule i le 2017. O lea Tulafono ua atonu o lo o silafia e le tatou alaalafaga, o le Tulafono lea ua faamautuina ai e le Malo ma sa alu ai sa manao ai ina ia tofu le afioaga ma lo latou faavae, lo latou faavae tusitusia foi lea, e manao e tofu le afioaga ma lo latou faavae. A o totonu o lea faavae, o lo o poloaiina ai e le Malo ia alii ma faipule o afioaga taitasi, ina ia latou faamaumaua ia faaiuga uma e fai ai i totonu o latou fono foi lea e fai a alaalafaga i Aso Gafua. E le gata foi lea, o suiga fou o le Tulafono lea Alii ma Faipule i le 2017, ua tele le avanoa ua tuuina mai ai o a lava fanua e finagalo ia alii ma faipule o le afioaga e le o toe faaaogaina, ia e mafai ona latou, i totonu o latou faavae, e mafai ona latou tusia ai le Malo o fanua ia i fea ma fea o le matou alaalafaga e le o toe faaaogaina, e mafai ona tuuina atu i le Malo e fai ai a latou fuafuaga. Pei o tulaga na sa o lo o i totonu o le Tulafono o Alii ma Faipule i le 2017. Ia ona oo mai lea i le Tulafono e faatulagaina ai itumalo palota ma nuu i lalo o itumalo palota 2019. O le matau mai o le 1963, sa i ai le Tulafono foi lea sa taua itumalo faalealaalafaga. I lona uiga o le itumalo faalealaalafaga ma le Tulafono 1963, sa manino lava ma maioio lelei afioaga taitasi, e le gata i lea o latou tuaoi, ia ma itumalo ma nuu taitasi i totonu o lea itumalo ma lea itumalo. Peitai, o lea na suia nei e le Malo i le 2019, ua faatulagaina ai faaitumalo palota, ua le toe taua la o itumalo faalealaalafaga, a ua taua itumalo faapalota. O lona uiga o lea tulaga, o se vaega foi lea o lo o lafi mai ai i tua, a tau le itumalo faapalota, pe ua aveese mai ai ia le aupalota mai o latou nuu ma o latou afioaga. O le faataitaiga o le taimi nei, o la ua sau le Tulafono fou, o le mea lava e te alaala ma e nofo ai Samoa, e tatau ona e palota i ai. O lona uiga faataitaiga o le matou aiga i Vaitele i le taimi nei, ua sau le Tulafono ma fai mai, afai ua outou nofo i Vaitele, palota i Vaitele, e le toe mafai ona e palota i lou alaalafaga ma afai foi e te manao e te palota i lou alaalafaga, ua e te malaga i ai e te palota i lou alaalafaga. Ae ogaoga ia o tulaga o lea Tulafono, ona o lo o taumafai le Malo i se auala ina ia motusia ai le fesootaiga a le tagata ma lona aiga, ma lona fanua, ma ona eleele. Pei o le mea lena lea ua suia, e tasi lava le upu lea ua suia mai itumalo faalealaalafaga o lo o i ai fanua ma suafa, ia lea ua latou suia atoa i le itumalo faapalota. Ae ou te iloa a faataatia atu lava, e maua mai lava le manino ma le tulaga sa taumafai ai le Malo. O ni Tulafono, o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, o nisi nei o vaega e ono aafia ai ia matai Samoa o lo o i ai, ua ou aumaia faafaigofie ina ia mafai ona faasoa e lenei aoauli. O le Tulafono la nei, o mea uma lava o lo o outou silasila ma faafofoga mai ai, ia e le o ni au Tulafono, o vaega lava ia o lo o i totonu o Tulafono sa pasia nei e le tatou Malo. Ia o le se tasi o aafiaga muamua, ia o lo o faapea mai le Tulafono, so o se matai sao lava e tatau ona alaala ma nofo mau i Samoa e faatino ai ona tiute faamatai sao. Ia lona uiga a faapea o nisi o suli foi ia o aiga o lo o nonofo i atunuu mamao, ia e mautinoa lava ona i lalo o le Tulafono lea, o le a le mafai ona toe avea ma matai sao. Lona uiga a faapea e finagalo i le aiga i se suli e latou te mananao e faamatai sao, ia o le fautua mai le Tulafono e tatau ona o i Samoa e alaala ma nofo mau ai ma faatino ai a latou tiute faamatai sao. O lona uiga ia o se vaega foi lea o lea ua taumafai e fai ina ia aua lava ne i toe oo atu fua se pule ma se sao o matou nei e nonofo i atunuu mamao ia i totonu o aiga, ia nuu ma afioaga. Ia o le isi tulaga lea ua i ai, o le a mafai e le Faamasinoga ona aveese se suafa matai pe a le faatinoina tiute faamatai. O ni aafiaga o lea vaega o le Tulafono, ona i totonu lava o Tulafono sa aumaia, e le o manino po o a tonu lava ia, po o le a tonu lava ia tiute faamatai. Ae pe faapefea ona fua foi lea pe a faapea e le o faatinoina tiute faamatai o se tagata. Ia o lona uiga, o lea ua aumai le Tulafono, ia o le a pule ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, pe aveese le suafa matai, ia pe afai e le faatinoina ia tiute faamatai. Lona uiga, ua faaitiitia ifo lava le aia ma le aiatatau a le aiga i latou suafa matai, ona o lea ua ave le pule i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le isi tulaga ogaoga, ia, e moomia le auai i Samoa mo so o se saofai. Ia, ua le toe, aua e pei ona silafia o vaega sa i ai, mafai lava ona tapa le ipu i Samoa. Ia, o le Tulafono lea ua i ai, ua matua le mafai lava la ona faia se tulaga faapena, e moomia lava le malaga atu i Samoa e faatino ai lea tulaga. O le isi tulaga ogaoga lea ua i ai, o le Tulafono ua tele le pule ua tuuina atu i le sui o le nuu. Ia, aua e pei ona silafia o le Tulafono lea e fai mai, a le auai le sui o le nuu i se faafotutupu foi, e le aloaia se suafa matai. Ia, o lona uiga a faapea po o ai lava le sui o le nuu, a faapea te ua i ai se sui o le nuu e le fiafia i lea aiga i le suafa matai o le a faatinoina, ia e mafai lava ona malaga na ia ae faatino i suafa matai, ae le aloaia suafa matai nei pe a le auai le sui o le nuu. O le isi faaopoopoga i ina, o le tulaga na ua i ai, ua moomia ni matai se toalima e faia ni a latou molimau tusitusia ina ia mafai ona aloaia ai ia so o se suafa matai e faatinoina i totonu o nuu ma afioaga. E pei o le ua ou taua le ogaoga, ona o i tonu lava i le vaega tonu lava lea o le sui o le nuu. Manatua mai o le sui o le nuu i le sui o le nuu agai i le Malo, e faapena foi ona pei se tagata foi lea e fesootai mai i le Malo i totonu o nuu ma afioaga. O le sui foi o lo o totogiina e le Malo, ae pei o le o i tonu lava i le va lea, o i lea ua mafai ona saofia mai ai le pule a le Malo, e le gata la i totonu o le, e le gata la i le sui o le nuu, ae ua oo mai ai ma faigofie ona oo mai ai le pule a le Malo i totonu o nuu ma aiga, ia ma faaiuga e fai ai aiga taitasi ma nuu ma afioaga. O nisi vaega, o nisi ona aafiaga, fai mai le Tulafono, a faapea e vaeluaina le nuu i se saofai, faataitaiga faapea te ua lua ni itu o se nuu e le fiafia le isi itu i se saofai a se aiga o lo o faatinoina i le isi itu, ia o lo o fautua mai ma poloai mai tatou e le Tulafono, e a foi, o le nuu ma matai sa resitalaina i le Matagaluega i totonu o latou faiga faavae lea na ou taua muamua, o latou ia e faia le faaiuga. A faapea nei e le o malilie ia le tasi itu o le afioaga i le isi aiga, ae a faapea o le isi aiga lea e le i resitalaina ia o latou suafa i totonu o latou tagata o le nuu, e le mafai la ona taliaina e le Tulafono ia i latou e le i resitalaina, e fai e latou o lo o resitalaina i totonu o faiga faavae i le faaiuga o lea tulaga. O le isi vaega lea e faapea mai, a o faatalitali se faaiuga foi lea a se case, ia po o se fofogaina o se faamasinoga, ia o lea ua tuuina mai e le Malo le a foi, le power e mafai e le faamasino ona faasa ia tagata ia e faia latou faamasinoga e faasa mai le fanua. Ia i lona uiga e le mafai ona toe oo i lona fanua. O le a mafai foi ona faasa le faaaogaina o le suafa matai ia po o le faia o se isi lava gaoioiga i se fanua Samoa. O se faataitaiga o lea tulaga, a faapea nei o lea sa o le matou aiga le faatali se faaiuga, ia e mafai ona taofi matou e le faamasinoga ona matou oo i totonu o lo matou fanua, e ui lava o lo matou lava fanua e pule ai matou. Ia a faapea foi o lea e faatinoina se galuega faapea o lea e fai se matou fale i totonu o le matou fanua, fai mai le Tulafono, a faapea o lo o faatalitali se faaiuga, e taofi uma lava la tulaga ia seiloga lava e maua le tali. O lona uiga a faapea e 2, 3, 4, 5 tausaga e faatalitali i le faaiuga, o le umi foi lena o le a le mafai ona oo le tagata i lona fanua ma taofi ai lava ia galuega o lo o faatino i totonu o lona fanua ma lona aiga. O le isi tulaga na ua i ai, o faaiuga uma lava e fai e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e tumau ma e tatau ona faamalosia e le Faamasinoga Maualuga. Manatua mai o le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court, o le faamasinoga lava lea, o le tumutumuga lea o faamasinoga i totonu o so o se atunuu. O le vaega la sa i ai, a faapea e i ai se isi e le i malie ma toe fia saili se fesoasoani i uiga i le faaiuga o le latou faamasinoga, sa avanoa lava le Faamasinoga Maualuga ia po o le Supreme Court e agai ai tagata e toe fofogaina ai la latou faamasinoga. A o le taimi nei i lalo o Tulafono ua aumai, ua le toe faia lea tulaga, ua gata ai lava i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a lava le tali a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e aumai i le tou aiga, ia tou malilie, o le faaiuga lava lena, e le mafai ona toe sailia se isi fesoasoani i le Faamasinoga Maualuga. Ia ma le tulaga foi lea ua i ai, ua pulea atoa e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le faagasologa ma faatinoga o saofai ma pulega o fanua o nuu ma afioaga taitasi. Pei ona ou taua i le tele o le aafiaga ma le pule a le Malo mafai ona oo mai totonu o aiga, fanua ma suafa ona o e ala mai i le sui o le nuu aemaise o Tulafono fou pei ona pasia. Ia pei o nisi na Tulafono i aafiaga lava ia i matai, ia i latou o matai. A o Tulafono nei, ia o nisi nei o aafiaga o Tulafono fou i fanua, i fanua faaleaganuu a aiga taitasi. Ia o lea ua pei ona ou taua i le Tulafono a Alii ma Faipule i le 2017, lea sa poloaiina ai e le Malo ina ia faatinoina ia ni faiga faavae e faaaogaina e tuu mai ai totonu faaiuga a nuu ma afioaga taitasi. O se mea e le tatau ona oo i ai se pule a le Malo, ma i lou ia iloa faatagata foi lea e saienisi o mea nei o faigamalo, o se tulaga e le tatau, le tatau ona oo i ai le pule a le Malo. A o le taimi nei i Tulafono fou, ia ua faaaogaina o Tulafono a alii ma faipule ina ia mafai ona tuuina atu e alii ma faipule ia latou fanua a aiga foi lea o lo o toe nonofo i le afioaga a o lo o aumau i se isi i aumau i Apia po o fafo foi, ia ua mafai ona latou tuuina atu ai ia fanua nei e fai ai e le Malo ni a latou fuafuaga. Ia o nisi aafiaga, ia o iugafono a nuu taitasi, ia e pei ona ou taua e faamaumau i faiga faavae a nuu, ia ona lesitalaina lea i le Matagaluega o Tina, Tamaitai ma Atinae. O le sa fesiligia lava e lou mafaufau le tulaga po o le a, aisea o le a ave ai fua iugafono a nuu taitasi e faamaumau e lea Matagaluega. Sa faapea lou mafaufau, a faapea e moomia e le Malo e faamaumau iugafono, e tatau ona faamaumau e le Matagaluega o Faamasinoga, aemaise lava pe a agai atu i ai ia aiga foi, nuu ma afioaga i ni faamasinoga foi ia tau fanua ma suafa. Ae fai atu ia suesuega i ai, o le e tau lava ina lesitala i lalo o le Matagaluega lea ina ia taofi ai, ia ae o iugafono a nuu taitasi e leai tele sona aafiaga i Tulafono ma faaiuga a le Faamasinoga. O lona uiga pe fua mai e tau lava ina fai, ia ae leai tele sona malosi foi lea. Ae o se vaega sa taumafai le Malo ina ia latou vaavaai ai po o a tonu lava iugafono a nuu ma afioaga taitasi, ma po o fea tonu lava fanua, ia o le a mafai ona oo atu i ai la latou pule latou te faaaogaina. O le isi tulaga e pei ona silafia ia e le toe fofogaina e se faamasinoga ia se faamasinoga foi lea tau fanua, seivagana ua fuaina le fanua i lalo o le faamalumaluga a alii ma faipule. Ia o le taimi nei ua le gata ina fua ia le fanua i ai ma se isi o le sui o le nuu, ae ua moomia foi le fuaina o le fanua foi lea mai le drone i le masini lea e fua mai i luga o le ea. Ia o tulaga na o lo o moomia e le faamasinoga. A faapea la o lea e fia faamasino ia Pai ma Lafai, e le mafai ona faatinoina le la faamasinoga seiloga e la te taunuu uma le faamasinoga ma maea lelei ona fuaina o la fanua, le gata ina fuaina i le alii ma faipule, e i ai foi se fua a fanua mai luga i le faaaogaina o le drone le fua mai i luga o le ea. O lona uiga o se tulaga e tele foi ni tapenaga i ai pe a agai i le faamasinoga aua ia faamasinoga o fanua. O nisi aafiaga fai mai e fai e le faamasinoga faaiuga i ni fanua e faaaogaina e le Malo mo atinae. Ia pei lava ona o taua i totonu o Tulafono fou ua i ai, ia a faapea lava e faamaumau e le nuu ma latou afioaga faapea o fanua nei e le o toe faaaogaina ma o lo o tuufua, ia o fanua lava la na e mafai e le Malo ona oo i ai la latou aapa latou te faaaogaina. Fesootaiga o Tulafono o le faatulagaina o itumalo palota, Tulafono a alii ma faipule ma Tulafono fou o Fanua ma Suafa. Pei lava ona ou taua i le folasaga i le taimi muamua, e manino ia o le faatulagaina pe a vailiili lelei ma vaavaai totoa i ai i nei Tulafono uma sa faataatia mai amata mai lava i le 2008 se oo mai i le 2015, ia o suiga o le itumalo faalealaalafaga mai itumalo faapalota, ia e oo mai Tulafono fou o Fanua ma Suafa, ia e tasi lava lona auga ina ia mafai ona oo le pule a le Malo i fanua ma suafa o nuu ma afioaga taitasi. Ma o le taimi nei, ia, i Tulafono nei o le a matua tele le malosiaga ma le pule a le faamasinoga i aemaise le Malo i measina a aiga ma nuu. Ae o tulaga na ma aafiaga na o lo o i ai i matai aemaise i suafa ma fanua. Ae e i ai nisi Tulafono sa oo ai foi se suesuega ma sailiiliga i ni mea e ono tupu i le lumanai. Ia pei ona silasila i ai o le mea muamua, ia e i ai le tulaga foi lea ma talitonuga e le toe mafai e i ai se taimi o i luma. Lona uiga a faapea e toe tulai le Malo i le taimi nei, e i ai le talitonuga e i ai le taimi e le toe mafai ai ona palota le auvaega le palota nei i le 21 tausaga na agai i luga. E i ai le taimi o le a le toe mafai ona palota ai le auvaega ia, a o le a palota lava na o le tagata o lo o matai. O lona uiga toe foi lava la i tua ia i tatou na o le matai lava e palota. O lona uiga o le a leai se aia ma se avanoa, se aia tatau ma se avanoa a se isi tagata foi lea e le matai o le a mafai ai ona palota. O le isi aafiaga, ia e le toe mafai ona faia se suafa matai vagana o se tagata e nofo mau Samoa ma faatino ona tiute faamatai. Ia pei o le taimi nei o lo o mafai lava ona faatino suafa matai pe a malaga atu i Samoa. Ae i ai lava lou talitonuga pe a fua atu i Tulafono ua uma ona faataatia e le Malo i se taimi o i luma, o le a faapea mai le Malo, leai, e vaega uma lava la e nonofo i atunuu i fafo, e le toe mafai ona fai ni o latou suafa matai seiloga lava e foi mai Samoa e nofo mau ai. Ia o le tulaga i le o le aafiaga o lea tulaga, e pei lava ona ou taua, o le a mamao ai lava le va foi lea o le fesootaiga i matou nei e nonofo i atunuu mamao, ia a o ni alo foi ma ni fanau e faasino i le afioaga, o le a mamao lava le va i latou ia ma lo latou faasinomaga. Ia lona tolu, o le faamalosia le faaaogaina o faiga faavae a nuu e faaaoga ai fanua o aiga e le o toe nonofo i totonu o le nuu. Ou te masalo ua manino lea tulaga. Ia ma le vaega fa, ia o fanua faaleaganuu o le a i ai le aia a le Malo mo le faatinoina o atinae. Ia ma le vaega mulimuli lava o le tulaga lea, o le Tulafono mai lava i le i suiga ia ua faamalosia nei e Tulafono fou nei i le vaega totonu o le Tulafono faapea mai, o vaega uma lava e oo ai le sua le tai, o vaega na o le a avea ma fanua o le Malo. Ia lona uiga a o le silasila i le talafatai o le tatou nuu, ia o le a sua la le tai, o le fanua lava e oo mai ai le sua i le tai, ia o le vaega la o lea e fautua mai le Malo e ala i Tulafono fou ia, o vaega uma lava la na e a foi, e pule ai le Malo. O lona uiga a faapea e i ai nisi manao foi lea e fai ni a latou faleoo ma ni latou beach fales i le matafaga i le taimi nei. Ae oo mai ai le sua, o le mea lava e oo mai ai le sua i le tai, faataitaiga a sau le sua i le tai e oo mai i le auala, ia ae po o ai lava ia fanua o lo o oo mai ai le sua i le tai, ia o le vaega lena lea e fai mai le Tulafono, ia e faamalulu atu o le vaega lena lea ua oo atu ai le matou pule. Ae i le taimi nei a faatino se isi tulaga fou pe faatino se tanu a se aiga i si o latou fanua i le gataifale, e moomia la le pemita mai le Malo e fai ai le faataitaiga o se tanu a le tou lava aiga i le tou lava fanua. Ia o lo o fai mai le Tulafono, leai e moomia le tou omai e fai le tou pemita ona vaavaai ai lea le Malo pe faataga atu oe e faia le tulaga lena i luga o lou lava fanua. Ia o se talitonu o ni tulaga e le talafeagai tele ia lea tulaga i le faafofoga a si o tatou alaalafaga. Ia ona tatou oo mai laia lea i le vaega taulata, le vaega mulimuli. Ia po o le a sa tatou tali atu i nei suiga ona ua fai tele sina ogaoga o tulaga o aafiaga o Tulafono fou pei ona silafia i totonu o aiga, nuu ma afioaga, o tulaga e le tatau, le tatau ona oo i ai le pule a le Malo. Ia o ni mataupu faatupu manatu foi lea i le tatou afioaga i lenei aoauli, pe faafefea ona tatou talanoa i aiga ina ia tonu le latou palota mo le lumanai o fanau ma aiga. Pei lava ona malie i le saunoaga a le Afioga i le Alii Sili i le amataga o le tatou faamoemoe, e le toe fia oo i Samoa i aso la sa o lea ua tatou saoloto. A o tulaga o lo o i ai Tulafono i le taimi nei, o le a e toe oo ai lava tatou e toe taumafai e toe saili malo ma toe taumafai e saili se saolotoga ona o aafiaga o Tulafono o lo o i ai i le taimi nei. Ae o ni nai faamanatu faamolemole tuu atu i ou autafa aemaise foi o se tuualalo ia o agai atu ai mo le tatou faiga palota o lo o lumanai mai nei, ina ia ia manatua faamolemole ua le toe faaaogaina le ekisi e faatinoina ai lau palota. Ia o le taimi nei pei ona sau i le Tulafono ua moomia le faaaoga o le faailoga faasao. O lona uiga a faapea e alu atu se isi e faatino lana palota e faaaoga le ekisi, ia o lona uiga o le a maumau lea palota i lea aso. Ia e faamolemole ia manatua o le ua faamamalu mai le faaaogaina o le faailoga faasao ae le o le ekisi. Ia o le isi tuualalo, ia vave faatino la tatou palota le paia o le afioaga, ona o lea e le i mautinoa mai po o le a tonu lava le taimi e tapunia ai fale palota. Ia ia vave faatino pea lau palota ina ia mautinoa ua i ai lou leo foi lea i totonu o le faiga palota. Taua ia o le faatinoina o le palota, ia aua ai ne i totogia se faasalaga tupe, e pei ona silafia ua faamanino mai le Malo, o i latou uma lava sa resitala o latou suafa ae le i palota, ia o le a totogi la latou faasalaga tupe, ma o le a faasalalau mai foi o latou suafa i luga o le televise. O lona uiga ina ia aua ne i tupu lea tulaga faapea. Mo i latou o le a mafai ona auai atu i le komiti a le sui, o le toatasi lava tagata ua faatagaina e le sui e vaavaai le faiga palota i totonu o le potu palota. Ia o lea ua fautua mai le Tulafono, po o ai lava le sui lea ua filifilia e le sui tauva e na te vaavaai le fale palota, faamolemole o lo o manino le Tulafono e le mafai ona e tuua le fale palota. Aua o le taimi lava e te tuua ai le fale palota, o lo o manino mai lava le Tulafono i le tulaga lea, e le mafai la ona e toe ulufale i totonu o le fale palota. Ia foi faamolemole ia manatua lea tulaga ne i te i lava ua maumau ia le tatou faamoemoe i tulaga laiti. Tulaga ia e moi lava e laiti, ae o tulaga pito sili ona taua i le faatinoina o le palota i le aso 9 pe a taunuu atu ai i le ola ma le malosi. O le isi tulaga ua faamamalu mai le Tulafono o Faiga Palota, ua matua faasaina ona toe piki ma momoli e se sui po o se komiti se tagata palota. Lona uiga faamolemole aiga o lo o i ai o latou tamā ma tinā matua o lo o i ai i a foi laua. Ia e faamolemole a mafai lava ona maua atu ai se taavale e momoli ma e piki ma momoli e faatino le latou palota ina ia aua ne i oo atu ai se sui le sui tauva po o sui o le komiti ona o lea ua manino mai le Tulafono lea vaega. Ua faasaina mai foi e le Tulafono le faatinoina o tulaga foi lea tau taumafa i le a o lumanai le faiga palota ma le maea ai o le faiga palota. Pei o i ai ia tausaga ua mavae sa maea lava ona faatino lau palota ona tuuina atu lea o sau faamalositino, ae o le Tulafono o lo o sau taimi nei ua faasa lea vaega. Lona uiga faamolemole ia tatou tagia ma tatou manatua ne i te i lava ua maumau atu ai i le tautiga le gata o le sui o le komiti ma le alaalafaga, ia aemaise ae le gata foi lea o le faaleaogaina ai o a tatou palota. Ia ae o le faaiuga lena o si au vaega i le tatou fonotaga i lenei aoauli, talosia ia faigofie ona taofi mai ia ma maua ai foi se faasiliga o le malamalama. Ia o lau lava ia galuega o le taulogologo ina ia mafai ona silafia e si o tatou alaalafaga ia le gata i aafiaga o Tulafono ia a o nisi foi o faamanatu a o tatou alo atu i le faiga palota. Ia ma lou faaaloalo tele lava, faafetai mo lou avanoa. Malo saunoa. Malo lava, malo lava Christina mo le tatou presentation nei vaega o le aso. Ia, ou te iloa o le avanoa lenei o tatou fesili. Ia, o lea o le a tuu atu le avanoa i lo tatou nuu i Samoa. Ia, o le avanoa nei mo tatou fesili. Ia, pe afai e i se isi e i se mea o lo o fia malamalama atili ai. Ia, o le taimi nei o le tatou fesili faamolemole lo tatou nuu. Faamolemole lava Mulipola po o maua mai ia le... Po o le o lagona atu faamolemole lava. Se i toe faailoa mai lava le fesili faamolemole e le o maua lelei atu. Mo faiga faavae a le tatou faigamalo lea ua i ai nei ma ona faiga e faapea e a faamaumau e sui tamaitai ma o latou faamautuina ona o latou lea na amata taulimaina lea vaega ina malamalama laitiiti so lea vaega i faiga faavae a nuu ma latou tulafono ma o latou tino e faapea mai o le a faamaumau e sui tamaitai ma ina koe faamalamalama laitiiti a faamolemole ma tau faapupula laitiiti po o le a le sao o lea vaega o le sao lea o le a faamaumau e sui tamaitai ma avatu i luma o faaaloalo. Malo faafetai. Christina, po o e maua lava le tatou fesili. Ia, faafetai lava mo le faafesili. O le tulaga tonu lava lena loa ua fai mai le Tulafono e faatinoina. O le a faamaumau ia e le sui tamaitai ia iugafono uma a nuu ma afioaga taitasi. O le taimi nei o le Tulafono lena o lo o taoto e tatau ona agai uma i ai ia nuu ma afioaga taitasi. Ae pei o le a foi, Pei ona tau silafia, o le vaega faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le o se tasi lea o vaega taua o le latou manifesto, latou te toe faaui i tua ia Tulafono e tolu o lo o uma ona pasia e le Malo. O lona uiga a faapea e le malilie le ma le finagalo i ai le afioaga i le tulaga lea o le faamaumau o Tulafono a o iugafono a le afioaga, ia o lona uiga, e tatau la ona tatou palota lelei i le isi vaega faaupufai lea, aua o lea e fai mai e latou te ave i tua Tulafono nei, e le mafai ai ona oo atu le pule ma le aia a le Malo i totonu o faaiuga a nuu ma afioaga. Malo faafetai. Ia, po ua manino le tatou fesili. Ia, faafetai lava, malamalama foi. Faafetai lava. Malo faafetai. Ia, lea lava e avanoa ia le tatou mo tatou fesili. Faamolemole le tatou nuu. Faafetai lava mo le avanoa, faafetai foi i le amataina o le tatou polokalame ma le faamoemoe o le tatou nuu, ia faafetai mo mea uma. Tele lava mea e fia faafetai atu ai. Ae ona o le taimi, o le fesili muamua Christina, o le leva ona matau le tatou nuu ma le itumalo ma ia oe, ma ou agavaa ma ou tiute. A o lea ou te fia fesili, na koga le uiga o lou, ia, ke le o matou ke le o malamalama o le a koga le uiga o lou faailoga ma lou silafia lea ua i ai nei. Lea i ai nei le va feagai ai ma le Tulafono lea pei ona faamalamalama mai e Christina. Ua o le tasi lea tagata o lea ua lagaia le tele o finagalo o le atunuu. Ae o lea ua matou iloa ua agavaa ma lou tomai, ae o le a tonu lava le na o le fia faatoa se fesili. Le a le faailoga na ua i ai i totonu o suesuega le Iunivesite ma lona tulaga i le va o Tulafono a le atunuu lea ua taoto mai ai, ua maua ai lona silafia, na te talosia ai ma lotea i Tulafono ia pei ona pasia mai. Malo faafetai Christina. Ia, faafetai tele mo le faafesili. O le faailoga o le faailoga o polokiki po o vaega foi lea o faiga upufai o Malo. Ma o le faailoga e gata ai faailoga i totonu o se Iunivesite o lo o i ai i le taimi nei. Ae pei o lau fesoasoani i mataupu pei ona e fesiligia, o le o so se tagata e i ai lona faailoga pei o lou faailoga lea e saienisi polokiki, o le matou galuega, o le vaavaai foi lea po o sao, po o tonu ia faaiuga a le Malo o lo o faia e ala i ana Tulafono ma le faataatiaga o Tulafono i totonu o le atunuu. Pei o le sa fai ai la se, o le taimi na pasia ai ia, taimi foi sa faatalatalanoa ai ia pili, sa matou vaavaai ai le le talafeagai o le vaega sa faatinoina ai le agai i tua e faatalatalanoa ia Tulafono nei tolu. Ia, e le gata foi lea, e le gata la ina matou vaavaai atu i Tulafono po o lelei ona faataatitia, ae mafai foi la ona matou faitau le va o le laina foi lea ma matou sueina le ia aafiaga o lo o nanā mai tua o Tulafono. Aua e pei ona e silafia, so o se Tulafono lava se atunuu e fai, e i ai lona faamoemoega. E i ai lona faamoemoega. Ia e pei la ona ou taua i le faamoemoega la o le Malo i Tulafono nei e tolu ua pasia, e moi e le o matua faasausao lava i luma o Tulafono o le mea lea e ono tupu. Ma e le manao foi le Malo e faatino lea tulaga. O le tulaga lea ua ala ai ona vaavaai ma sailiili i ai, ona o lo o i ai ni aafiaga ogaoga o lo o lafi ma faalilo mai tua o Tulafono ia, e aafia ai ia aiga, nuu ma afioaga, ia aemaise lava ia faasinomaga, ia e le gata i alo ma fanau i ina, ia o matou o lo o nonofo ma galulue atu i nei atunuu, ia ma avatu foi sa matou tautua ia ae taumalele atu i si o tatou atunuu. Ia ae o le po ua tali lau fesili faamolemole lava. Aia, o le taua lea o lou fesili atu. Leaga o lea fia faafofoga lou ua fia mautinoa po o le a tonu alo, a o le mea taua i lau faalogologo ma le faafofoga a le tatou o le tomai lena ua e i ai, leaga e toatele tagata e fesili mai ia matou. Aua la ua toatele tatou o latou iloa, o oe o Satuiatua. Ae fesili mai ia matou, e pei lava o le, pei lava o le tala foi lele lea na fai i le, o le a se mea taua e tutupu, e tupu mai Nasareta, a, lea na fai a. Ae o le mitamitaga lena o le nuu lenei, leaga o oe o le alo ma le tama fanau o Satuiatua ma le itumalo. A o lea ua maua atu o lou tulaga tonu lava ua gata i le o faailoga e sili ona maualuluga na ua e mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai, ia, e tusa ai foi ma lou taumafai, ia, aemaise o le faaeaina o oe, o le faaeaina foi lena o Satuiatua. E le momoli atu ai le agaga faafetai, o lea e faafofoga atu ou tama ma ou tina, ia, faafofoga atu. Tatou tusa ai foi ma le a le Tulafono ia ua taoto, lea ua matou manino ai i lau faamalamalamaga. Ia, o le taua lena, aua o leai se mea o toe faanenefu, lea ua matou malamalama uma ai i le tulaga o tau foi Tulafono ia pe o i ai pili e tolu, pe ia pili le tolu lea e le se le tolu. Ia, o le mea taua lena. Ia, ae faafetai tele mo faamalamalamaga o lea ua malamalama i le tulaga o le Tulafono ma pili e tolu pei ona i ai. Ia, se i fai atu nisi fesili. Faafetai tele, faafetai mo le tapuaiga. Ia, le tuu atu lava le avanoa i tatou afioaga, faamolemole lava i Samoa, ia ae le i tuu atu le avanoa mo matou i fafo nei. Lei lava le Le iloa totogi le la fai atu fesili. Ia. E faapea e i ai mea ia e nana mai tua o Tulafono. E mafai ona e tautino mai po o a mea na e nana i Tulafono ia a matou lea e fita i ai. E o oi nei, o e i ai loia i le itu lea, le Itu Agai. Le Itu Agai lea la le folifoli mo le Malo. E i ai foi loia i le itu a le Malo. E tau itu o loia. Faailoga maualuluga e gata mai faailoga. E le mafai la ona o matou le talitonu po o ai faailoga lea matou talitonu i ai. Leaga lea ua vevesi lava le Malo i pili nei. Ae mafai ona e tau mai o a mea na nana i tua o Tulafono. Lau faaaloalo. Malo, faafetai Leilua. Faafetai tele mo lou mo le faafesili Leilua. O vaega tau ua ua tele lava ona faamanino atu ia aafiaga. O aafiaga moni lava o le mafai ona oo mai ai o le pule a le Malo i totonu o nuu ma afioaga aemaise o fanua ma suafa o aiga ma afioaga taitasi. Aua pei ona e silafia, ia e leai lava se suafa e le o faatasi ma se fanua, e leai foi se fanua e le o faatasi ma ni suafa. Ia pei o le tulaga lena o lo o taumafai ai le Malo. A mafai e le Malo ona latou faia se auala foi lea e faaitiitia ai e suafa i totonu o se, o se, o se, o se aiga. Ia o le faigofie foi lena ona, ona oo le pao a le Malo latou te oo ai i ma latou taofia ia fanua o lo o pipii i lea suafa ma lea suafa. Ia pei foi ona e silafia o le taimi nei, o le matua tele e le miliona, piliona o aitalafu a si o tatou atunuu i Samoa. Ae pei o matou ia i fafo, o lo o 50% o le tupe maua a Samoa i tausaga uma e faatupe atu e a foi, e matou o lo o nonofo i atunuu i fafo. A o le tupe la lea o le 50% lea e maua ai ia tupe a le Malo taitasi, a le Malo i tausaga taitasi, o tupe ia o la e gasolo ma le Malo i faletupe i fafo ma ave ai faamaumauga ia ina ia mafai ona nono mai ai ni tupe e faatino ai nisi o latou poloketi ma latou galuega. O le isi la afa o le tupe e le mafai ona faatinoina e le Malo ma sailia e le Malo, o lea e i ai le faamoemoega o le Malo e faaaogaina ai la fanua faaleaganuu i nuu ma afioaga ina ia mafai ona faaaoga e faamaonia ai foi lea ia latou nonogatupe mai i faletupe i atunuu mamao. A o le taimi nei, o le matua tele lava o le aitalafu a Samoa i le atunuu lenei o Saina. Ia o le pei ona e le toe po se lilo, ia o le tele o atunuu i Fiti, ia o tele foi o latou fanua faaleaganuu ua leai se mea, ua ave uma e Saina ona ua le mafai e Fiti ona totogi a latou aitalafu. Ma o se faanoanoaga foi ma se popolega na o lo o i ai i lou nei tagata i si o tatou atunuu, aua a le mafai nei ona totogi e Samoa a tatou aitalafu, o le a le mea e tua i ai? Ia o le tali e tua i fanua faaleaganuu, aua e 81% o fanua atoa o Samoa o fanua faaleaganuu. Ae a oo la ma mafai ona oo le pule a le Malo i totonu o nuu, i totonu o aiga taitasi e ala i latou suafa ma o latou fanua, ia ona mafai ai loa lea ona ave e le Malo o tatou fanua faaleaganuu. Ia ma lou faaaloalo lava. Ia, le iloa po ua maua le isi vaega o le taliina o lau fesili. Se i ou toe fesoasoani atu ai i le isi vaega lea e pei ona taua e Christina ia le Tulafono lea i ai o le pulea e le faigamalo, e pulea e le Malo o le mea e gata ai le sua o le tai. A lona uiga a le iloa a faapea o lou faletalimalo lena i ai, o le sua mai o le tai o le mea e gata ai lona uiga a manao le Malo e fai se latou atinae i gā le tatou nuu, ia lona uiga le iloa e le o se tala foi lea e avane ai, ia e aafia ia lou lau atinae. Ia pei o le isi lena vaega e tatau ona silafia e le tatou afioaga, ia ma lau afioga foi. Ia, ia, saunoa mai. O le a se talitonuga Christina i le silasila ma le vaai faa-loia ma le e manaia le a faapea la o taitau fia fai lata lisi nei sa pea tua ia sau loa le Saina, ia fai mai loa ma le Saina pe fai lou fanua e fai lana ave lisi e le o ave matua. O le a se silasila faa-loia ma le tulaga o le lisi lea taita fai o langa lea ua fia fai lau lisi i le malae kilikiki. Ioe. Ia, a o lea manaomia se Saina e sau e lisi. E au moa ma ua la fai mai le Malo, e le ave matua. O le a se tou silafia? Manaia le faafesili atu e tama. O le tulaga lea, o tulaga tonu lava lea o lea e agai ai le Malo, ma o le tulaga foi lea o lea ua faapea mai le e a foi e faapea mai le Malo, se e le ave e le e totogi tupe e maua ai tupe. A ia matau mai la, a faapea nei la e alu atu le Saina fai lona lisi lou fanua, aua o le Tulafono lea e i ai fai mai e mafai ona lisi i le 20 tausaga. Ae a faapea la e alu atu le Saina lea faatu ai lona hotel, faatu ai lona faleoloa, ma fai ai nisi lava faatinoga i luga o le fanua lea ua lisi. Ae te i ua uma le 20 tausaga ae e finagalo leai ua e finagalo e toe faafoi atu lou fanua. Ia a e alu la a e susu la e te saunoa i le Saina e toe faafoi atu lou fanua, ona faapea mai loa la e lea o le Saina, oi ia ua lelei la, o le e mafai ona faafoi atu lou fanua, ae ia totogi uma mai lava la tupe o lau hotel lea i luga o lau fanua, o lau fale taavale lea i luga o lau fanua, o lou faleoloa lea i luga o le fanua. O lona uiga, a le maua se a le maua uma e oe ia tupe e toe totogi uma ai ia ana pisinisi lea i luga o lou fanua, e le mafai la ona toe maua mai lou fanua. Manaia. Yeah. Po o faamolemole po o tali ai lau fesili i le tali. Ia. 20 tausaga le tapulaa. pule le tagata ia po o le a lana mea fai luga o le fanua. A o le Tulafono lava ia, o le lisi lava ia o le 20 tausaga pe fia selau e tauaga mea la i luga o le fanua. E leai ala i ai au. Pau lena o le aia le sega. Pau mea a uma loa le 20 tausaga, alu ese loa sega, pe alu ma ave ana, toe tala uma i lalo ana mea na fai. Pe alu ma ave. A o le lisi lava ia ma le Tulafono, 20 tausaga, uma. O feagaiga ia o le mea taua, afai o le feagaiga tusia 20 tausaga, pe fia selau afe, pe fia miliona ana tupe galuega mea na fausia i luga o le fanua. E le tatau la ona alu ma tala ana mea ma ave, ae taatia le fanua o au. Na o le eleele lava le mea lea ou te manao ai. O le a sou silafia? Sao lelei lava, pei o le tulaga tonu lava na o lea e taumafai atu ai aua e moni oe, e moni lava au e fai mai le Tulafono e 20 tausaga. Ae e fuafua le, a faapea nei e le mafai ona e totogia uma ia meatotino a le faipisinisi o lo o i luga o lou fanua, e le mafai, e faaauau lava la le lisi a le faipisinisi ona o lea e le mafai ona e totogia ia tupe e aveese ai lana pisinisi mai lou fanua. O le vaega tonu lava lea e pei ona ou taua e o lo o i ai ni vaega o lo o nanā mai tua i le Tulafono. Aua o vaega tonu lava na o lo o nanā mai le Tulafono. E le toe po se lilo e ai nisi afioaga i Upolu pei o Lefaga. Ia i latou foi o nai aiga foi sa o atu au faipisinisi e lisi o latou fanua i le 20 tausaga o lo o tupu i le taimi nei. Ia ua maea le 20 tausaga ona faapea lea o le aiga, leai faamolemole faamalulu atu ma ua matou toe fia mai matou toe fia manao i o matou fanua. Faaliu mai le faipisinisi fai ai, o ia lelei la, avatu le tou fanua, ae toe togi uma mai lava la kau uma o matou fale ma matou makaaga o lo o i luga o lou fanua. A le mafai ona totogi, matou te le o ese. Lona uiga, o vaega na o lo o nanā i tua i le Tulafono, o lea o lo o aumai lava i luma faapea e maua ai le tupe, e maua ai le tupe. Ae o totonu la o le Tulafono, a le mafai la ona e totogia le vaega lea, e leai la i lalo la ia le Tulafono ma mea tau legally binding, e alu lava la le lisi a le faipisinisi, seiloga lava e mafai ona e totogia uma tupe o ana meatotino o lo o i luga o lou fanua. Malo, sa i ai pea i luga o le lega lea. O lona uiga ua i ai le suiga ma le Tulafono lea se i ai, o te ola ae o i ai i nei le lisi a PP, le sa gofo ai au tupuaga. A, le lisi a PP le sa i nei. Na uma loa le lisi a PP, o loa, e pule le fale o loa o PP, ma o kou. A, e le i ai a ma se isi a mea na uma le lakou, o le lakou term, ia, o ese loa e tuu ia fale, tuu mo, le uiga na lau fesili lea koe tuiloa foi oe. A fai la o uiga ai o sui la Tulafono lisi. O le mea nga leo i tau fai koe. Leka, Tulafono tuai ngā le Malo, Tulafono fou lea tau faaofi mai lea saunoa mai ai Christina, lea e tau faaofi mai le vaega lea. Christina, ke loa la ua e maua la e magaia le kulikao mai o le fesili a faamolemole a Christina le lou faamalamalamaina pea o le vaega lea. Ia, o le isi vaega i le tulaga lea a faapea o lea sa i ai le se feutagaina lava a le aiga ma le faipisinisi pei la o tulaga lea a faapea o le mafai ona totogi le aiga ia meatotino a le faipisinisi. Ae a faapea o se feutagaina e o le a le totogia, o le a tuu pea la ia tulaga ia o pisinisi e faaaoga e le aiga lea. Ia o tulaga la na e fai lava i le va lelei o le aiga ma le faipisinisi. Ae a tatou mafaufau ma manatunatu i tele o pisinisi o lo o i ai i le taimi nei, pei la o faataitaiga o Lefaga, ia o lo o faagasolo lava faamasinoga ona e le fia, e le mafai ona gafatia e aiga ia e ona fanua ona latou totogia meatotino a le auvaega ia fai pisinisi. O lona uiga, o le umi lava la o le le mafai ona faatauina e aiga o meatotino ia. Ia o le umi foi lena e fai ai lava la le lisi i luga o le fanua. A o tulaga faapena pei ona e saunoa, ia e lona uiga e mafai lava la ona fai i luga o le va lelei o se o oe ma le tagata, ia ae e fuafua lelei po o le a tonu o le a foi le ituaiga tagata o lo o i ai o lo o e manao e lisi ai lou fanua. Fanua tatou te i ai i luga o le mea lea Christina faamolemole a. E moni le tala lea e afai la o lou fanua la e i Falelauniu ae lisi ai le Saina e fai ai sana pisinisi, e mafai e le Saina lena ona fai sana loan i luga o lou fanua. Se i fai sau saunoaga i le mea lea e tau faamanino. Ia, ia, o le vaega tonu lava ia e mafai. E mafai ona fai ai faatinoina lona nonogatupe i luga o lou fanua. E mai le matautia le Tulafono. Mo le silafia e le tatou nuu e matua matautia le Tulafono. E le taumafai atu ia Christina e faamanino ma faamalamalama. Fai fua e le Saina lana loan i luga o lau meatotino na faatau i au tupe ma alu ai lou afu tau. E mea lea e tatau ona silasila i ai aua le tau faamaninoga o le Tulafono lea i eleele ma fanua. Faafetai. Pei o le isi vaega lea ona o lea ou te maua lelei le tulaga lea e taumafai mai Moatamaga. O le uiga o foliga mai o le tulaga sa i ai, sa sefe lava ma saogalemu o tatou fanua faaleaganuu. Ae talu ai le suiga o le Tulafono ia ma pili e tolu lea ua faaofi mai, lea la ua i ai le suiga lea ua le o toe saogalemu ai, ma le o toe sefe ai a tatou fanua ma o tatou eleele. Pei o le vaega tonu lava lena, ou te iloa o le tulaga tonu lava lena lea o lo o taumafai mai Moatamaga. Sa lelei lava le tulaga i le taumafaiga mai nei o tatou tuaa ua tea i le tulaga o le maopoopo ma le saogalemu lelei o tatou meatotino, a ua ofi mai loa pili ia e tolu, lea la ua i ai le tulaga o le tele o le aafiaga ua i ai ia lo tatou atunuu. Ia, ou te iloa po ua malamalama po ua atili ai nefu le ta. Ia. O tita malamalama. O le mea funga le o le sia maanao ai e kata. Faamala ko fanua. E liki ai le. Wala foi le pupe mo ai. Ai. O ke loa lea ua tui le feagaiga lea sa fai le Tulafono. Ua e aso ia sa fai le feagaiga i tulaga o mea na. A lona uiga la e le o toe i ai se feagaiga a le tagata e oo mai le fanua ma le tagata faatau. A lona uiga lea ua tu le Malo i le va i i. Ua leaga e le tala e faapea e saini le Minisita. O le Minisita o Eleele i le taimi lea. Pe a faapea i le tulaga lea o le lisi o fanua faaleaganuu. Ia, ua malamalama foi le ia foi malamalama le matou. Ia, la le toe o lisi ia ni ia le tai se taumafai atu. Faafetai lava, sao lelei, pei o se faaopoopoga atu i lau saunoaga i le vaega lea, o le tulaga tonu lava lena ua i ai. Pei o aso la sa fai lava le feutagaiga i luga o le aiga, le va o le aiga ma le tagata faipisinisi. Peitai o Tulafono fou lea ua i ai mai le Tulafono Resitalaina o Fanua i le 2008, ia ua feutagai sao lava le Malo ma le Matagaluega lea o le MNRE ma le faipisinisi, ae le toe feutagai ma le aiga e ona le fanua. Manatua afai o lea ua resitala lou fanua i lalo o le Tulafono lea a LTRA 2008, ua e tuuina atu lou fanua i le Matagaluega ia e faatino ai e latou po o a lava ni atinae. Lona uiga a finagalo le Matagaluega e faaaoga lou fanua mo se nonogatupe, ia o le vaega lava lena e i ai. Ae aumai na o si winti si fasitupe mo oe o lo o onaina le fanua. Ia, ma lou faaaloalo lava. Ia, ia, saunoa mai. Faamolemole, e mafai ona e so laitiiti mai i luma o le tatou camera faamolemole e le o maua lelei atu ia le fesili. A Mulipola e mafai ona e fesoasoani faamolemole toe faaleo mai ia tatou fesili ona e le o maua lelei atu. O le popolega lea o le fesili a Alaiuese Komiti. Ia, malo, malo Alaiuese. O uiga o le tulaga lea manao o le aotelega o le finagalo o matua. O lona uiga o le mea le finagalo i ai le Malo, ia pei tatou o Niu Sila. Mea na e tou te ola ai, e le mafai ona tanu ia le lagoese i lona fanua, le mafai ona tanu au lou fanua, a la la ave tanu i o i Tafaigata. Faafetai mo le fesili. O le tulaga tonu lava na ua e saunoa i ai i le o aafiaga na ma o le taunuuga na o fuafuaga a le Malo o lo o i ai nei. Pei lava ona ou taua, ia, e resitala loa le fanua i le Matagaluega, ia e mafai e le Malo ona ao ai a latou lafoga i luga o fanua faaleaganuu. Ma ua le toe mamao lava Samoa ma le tulaga lea e pei o atunuu mamao e totogi i lou fale ma mea uma lava. Aua o se faataitaiga lata mai lava o Vaitele. A silasila i Vaitele fou i le taimi nei, ua faatulaga foi lea ia fuainumera o fale taitasi. Ia lona uiga, o la e faagasolo i Upolu ma fanua umia saoloto i le taimi nei, ae e i ai le fuafuaga a le Malo i le lumanai e oo atu ai foi i tua i fanua o nuu ma afioaga ina ia mafai ona resitalaina, ia e mafai loa la ona faapea mai le Malo, leai, nofo lava e moni lava o lou fanua faaleaganuu, ae totogi pea lau totogi pea lau rate, ae sao lelei lava lau saunoaga. Malo, faafetai lava Alaiuese mo le fesili, manaia tele le fesili a. Fesili, le mea lea te kuiloa. Ua au le kau whakau so whango e Vaitele. A le lau mai kau hako e le taimi e koe o koe le malo koe o uiga la koe lisi foi la whango o mo whakau ka. Le la ka le whakau lo whangua. Uiga e le taimi e koe la koe pulega le malo la koe pongi koe kai kare kupe le malo la ka polisi lo whango whakau. Le sao le pe. E le na o Vaitele. Ia. Mea na e te nofo ai taimi lenei. Le eleele na e te nofo ai taimi lenei. O atu e le faapea na o Vaitele ma Falelauniu ma Nuu. E le mea na e te nofo ai taimi lenei. Eleele o Satuiatu. Sao na le Tulafono. Ua oo i ai le pule a le Malo. Se taimi fai atu le Malo, totogi le rate. Totogi le rate o fanua na e te nofo ai. A fai e fia eka lou fanua a latu nei le tau o le Malo e fia sefulu afe, fia selau le eka e tasi, e te mafai na totogi. Tasi a lau tala, ave ma le Malo e te le mafai na totogi. Sao na le Tulafono. Ae le na o fanua ia ia pia. Fanua na e te nofo ai taimi nei. Mo lou silafia, aua le lumanai o faiga faaiuga. Faafetai. Ua malamalama ma tamaga. Te ua e tagatagai tele i Vaitele ia e oo atu ai Savaii. Malo. Ioe. O le fautuaga lena. Ma ko mai ia le mea na e tupu i Samoa matua manino malamalama le makamaka a fafo. E le toe ole o lea e Samoa le fepulafi atu a fafo i mea na ua tutupu i le atunuu. A o le matou popolega lena ua lagona ai so matou leo, e pei e faaataata lafoga ia te outou mea na e tutupu i le atunuu. That's right. Na i outou aao, na i outou aao le taofi mauina o ta mea totino. Na na o matou nonofo i nei, a o matou loto atoa nei ina. Mo le, mo o lau a molimau e fai atu. E le o toe i ai se faigamalo ona puipuia auai atatau. Le o toe i ai se faigamalo. Aua le faaseea outou i i faaupuga o igoa o le pati na te fai mai e latou te puipuia ia tatau a le atunuu. Le o toe i ai se faigamalo puipuia ia tatau o Samoa. Na o le faigamalo e faaoa. Faaoa lau aiā tatau i au mea totino. Ma au mea sina, ma au mea faapelepele. Lea ua lagona le leo o au tama whanau. Lea ua matou talanoa ma matou fai atu. Nofo ma le alofa. Nofo ma le popoe. Upu ae fai o ueleele, fale maii ma fogatia, e ola pea le fue i Gagaemalae. E le apea lau tofa, e le faaoa lau faautaga. Aua aiga, aua le nuu, aua le itumalo, aua Samoa. Pei lava ona matou fai atu, le toe fia savalia le ala ua uma na savalia e o tatou matua. Gaoa o le ala na savalia e o tatou matua ina ia tatou savavali se ala laulelei ma se ala manaia. Tofafa i le vao ina ia outou tofafa i maota ma laoa. Aua le aso, aua le taimi nei, moomooga ia o matou loto. Aua le atunuu mo a taeao, matou te mitamita ia Samoa. Ma ana inu ma ana measili. O le tatalo lea o au tama whanau aemaise o tamā ma tinā, lea ua talanoa le susuga i le tamaitai fomai, tau faamanino ia tulaga aua le tatou galuega ma le tatou feau. A o moomooga o le loto, ia ae malo faiva aua lau sailiga malo mo a taeao. Mau malo lou sulugatiti, lau afioga Mulipola aua le lumanai, ina ia maua ni malo, tautuana a maua malo, toe momoli malo i le Atua na mafua ai ona maua malo. Mene. Aua le Atua, aua aiga, aua le Ekalesia, aua oe ma, o lau faaiuga, aua ne i tuuaia o tatou tulaga o le taimi nei, e a ta whanau taeao. Aua, aua ne i tuulafoaiina a ta whanau taeao, pe tuuaia tāua. Ta te le o tuuaia o tatou au mavae ua lago mau mai atutia ma tofafa mai tugamau. Na o le agaga fiafia ma le agaga faafetai i mea na latou tapena ma mea na latou fai. Aua o tatou mau tulaga o le taimi nei. A popolega o le loto lea i ai, ne i o tuuaia o tāuga tupulaga. E tupulaga lalovaoa. Tupulaga lalovaoa o le atunuu. Aua ne i tuuaia tāua. Ae o tatou o ese tapena le ato malu ese le gata ia ma le lalolagi. Ae nonofo mamalu a tā mea totino. Ma moomooga aua tā tama whanau mo a taeao. Manuia le faasauga o lo tatou nuu, ia manuia foi ia alo ma whanau i lenei tulimanu o le lalolagi. Ia manuia le aso, faafetai. Malo. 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 Ai. Ia agalelei ma foai le o le foko, o le fomai, le faafioga faamoemoega uma. Ia e lima mai foi lenei tua o le malu. O le tofa i Faau, aemaise foi le tatou tonu faalioli. Faamasia le faamoemoe, Samoa ma le atunuu, momoli le soifua i ai. Ia, aua le popole, tapuai mai ma le filemu. Tatalo mai ma tapuai mai ma tatalo mai. Ia, uia le kue, lai kue mai, o ke o le tema le. Ai. Kama ka lau ma sa kuya koa. Ia, o ni Malo, faafetai lava. O le se taimi mulimuli ane tuu atu le avanoa i le susuga i le sea mo le faaiuina o le tatou pokalame. Ia, talifuaitau foi e tusa ma le fetalaiga mau o lau fetalaiga Vivi. Ia, ona o lea e faagasolo lava le tatou pokalame. Ina ne i te i lava ua i ai se fesili o le tatou afioaga o totoe. Ia, o le auga lea ma le faamoemoe, ia, na mafua ai ona faatino le tatou fuafuaga o lenei aso, ia, ina ia malamalama ia auofala i lo tatou nuu. Ia, ina ne i te i lava ua misi se fesili o lo o nofo pogisa ai ia nisi o le tatou afioaga, ia e lei ona toe tuu atu lava le avanoa lenei faamolemole lava. O lea ou te vaai atu o lena e fia fai mai le fesili a nisi o le tatou afioaga, ia ae tuu atu le avanoa le pe tasi pe lua faamolemole. Te fesili e Ngeliko. Ia, Mulipola, ua, ia, o na ua kilia mai outou ua leai se isi fesili pe a, leaga lea o le maua atu le. Ia malo faafetai, te iloa ua leai se isi fesili a Mulipola pe afai e sao au, ia au te iloa lea o le a tuu le avanoa mo le tatou afioaga i fafo nei. O le a tuu atu le avanoa i le tama ia Moefanoa pe i ai se faamatalaga mo le tatou afioaga. Faafetai Malaesilia le aso ma le mea ua oo i ai le tatou nuu. Faafetai tele i lenei avanoa taua ua aumai e le Alii mo tatou, le tatou nuu. Sa Tuiatua, le nuu e pele i le loto. O lena ua uma ona saunoa le la outou tama fanau o lo o taamilo i le galuega a le Atua. O lena ua avatu le fautuaga ia te outou. Ae na ona tuualalo atu ma ona o le alofa atu ia te outou o lo o nonofo i le tatou nuu. Talofa e. Matou te nonofo atu ai nei. A ua taunuu ai upu o le Salamo lea na taua e le tama faifeau. E le galo outou ia matou i le mea lea ua tulai mai i le tatou nuu i lenei taimi. Ae pau lava le mea matou te mananao ai, ia outou lagolago ma ia outou palota uma ia Mulipola Anarosa Molioo, o lea ua filifilia e fai ma sui o le tatou itumalo i le mea lea ua tulai mai nei le Malo. E le uma le alofa i le ala foi lea o le taumafai, tiga na taumata mea nei e fai, ae taumafai lava e latou nei ina ia maua se tatou fesootaiga se i maua ai se i outou maua ai se o lo o matou nonofo ma matou. O lena ua saunoa atu le tama sea, o le matou loto foi lena lea ua saunoa atu ai. Pau lava le mea, tatalo i le Alii. E leai lava se isi mea tatou te maua ai le manumalo, o le tatalo i le Alii e fesoasoani mai i le tou mafaufau vaivai i le palota. Tatou palota i le mea ua tatou i ai, ma ia manuia le tatou filifiliga i le aso o le faiga palota. Aua ne i outou faatamala, tou te faatamala loa i le mea lea, ia ona taunuu loa lea o mea lea ua ou. Lea ua kau atu e le afine ia te outou, e Kusitina ia te outou. Ia manuia outou le nuu pele i le loto. Ia outou nonofo ma le tou mautinoa le mea ua i ai. E le galo outou ia matou, na ona matou nonofo atu ai nei. A o matou loto, e oo lava ia matou fanau, e le galo outou. E faamanuia le Alii i le auauna, faamanuia le Alii i tupu ma ee o le tatou mataga o le tatou nuu, ia faapea foi outou gagaemalae. Ia maua le tofa ma le uta e aua le tatou nuu, ia maua le mea lelei outou amana'iaina matou talosaga lea e fai atu. Faamanuia atu le Atua, alofa tele atu mo outou, ia manuia ma ia tofa soifua. Malo, faafetai saunoa mo Fanoa. Iloa pe i se isi se tasi e fia saunoa. Lea maua le avanoa. Ia, pe tuuina se pe i ai se avanoa. Pau lava lou fia talanoa atu i tatou le tuualalo e fautuaina ai tatou ma outou foi. E tou manatua o le o lau faamatalaga lea e fia tuuina atu ona o le uafu lea i Vaiusu lea e tau manao le Malo e fau, e omai Saina e fau. A pea e taunuu lenei faamoemoe e omai Saina e fau nei uafu. O lona uiga, o le a e le lalo ifo ma le 2 piliona tālā o le a fausia ai nei uafu. Ona tuuina atu lea o le fesili i tatou nuu po o le atunuu foi, o fea le a o tatou atunuu e maua ai mai ai le tupe e totogi ai nei aitalafu. O lona uiga, o le a maua i mea ia e maua ai ia isi atunuu o le Pasefika ma isi atunuu o le lalolagi. O le a maua e Saina ma latou lisiina i le 99 tausaga. 99 tausaga e lisi ai e Saina nei uafu. O lona uiga, ua own e Saina. O le a mafai e Saina ona avatu latou vaa fagota ma latou vaatau. O le uiga o le pau lava lea o le mea o lo o mananao ai Saina, o uafu nei e latou te mananao e fau. Aua e o atu vaa fagota, fagota i oga eleele o lo tatou atunuu, o atu vaa lau oloa a Saina, lau i container malulu, ave i Saina ia i'a. Ae toe o foi ia vaa e fagota. O lau fesili, o fea la le mea o le a o ia tautai o le tatou nuu ma le tatou atunuu e fagota ai, pe afai o le a i lalo o le puleaga a Saina ia gataifale o le tatou nuu. Aua na pau ia o le isi vaega e mafai ai e faapea Saina ia tuu mai ia gataifale o le Malo o Samoa matou te fagotaina. Pau le isi vaega e totogi ai ia aitalafu ia a Saina. O le isi vaega o fanua pei ona taua e Christina. Aua ne i faatoilaloina lau palota, palota i se suiga fou, palota i lou alofa i lau fanau pei ona talanoa atu le sea, palota i le alofa i fanau au fanau, ma fanau e le i fanau mai tulou. O se a matou tuualalo atu lea Samoa ma si o tatou nuu. Ia fai lau fifiliga i lou alofa i le tatou nuu, o lou alofa i le tatou, ia tatou fanau, o lou alofa foi i fanau e le i fanau mai a si o tatou nuu, ia ma si o tatou atunuu. O lau tuualalo lea e fia tuuina atu i le tatou nuu, ae le i faauiina le tatou talanoaga. Faamanuia le Atua i alii ma faipule o Satuiatua, ia aemaise foi ia le tatou sui faaulu faaolioli o lo o le a tulai i lenei faiga palota, palota i lou alofa, palota i lou iloa e le toe foi Samoa i se lelei pe afai e leai sau palota, e sese lau palota. Ia, au lea o si au fautuaga i si o tatou nuu, e manuia lava lenei aso, manuia faasausauga o lenei afiafi. Faafetai lava. Tasi lava le avanoa lea e tuu atu i le tina matua ia Pisami, ia ona avatu loa le tovā loa lea o foe o le tatou polokalame i le tatou video, ia ona faaiu loa lea i le saunoaga a le susuga i le Tia. Faafetai, faafetai Silia. O lea ua maua se avanoa e mafai ai ona tuuina atu se tuualalo i si o tatou nuu. Talofa Satuiatua. Matou te nonofo atu i nei atunuu a o matou loto ma o matou tino o lo o faatasi ma outou. E fai lava sina faigata leaga o lea matou tilotilo atu, e na o le tilotilo atu lava ae leai se matou mea e mafai. O matou faamoemoega uma o lo o i outou aao. O lau talosaga ma lau olega, afai tatou te toe tatou te le toe fia foi i le pologa, fai lau palota i le FAST po o Anarosa. Ona pau lava lena, toe tasi foi le tatou avanoa lea o lo o i ai. Toe pau lava lenei o le avanoa. Afai e toe tulai mai le HRPP, ona tou iloa lea, ua avea e Saina tatou. Ia tou malamalama, e le o toe i ai se isi avanoa, ona pau lava lea o le avanoa o lo o totoe. Tulai mai le HRPP, ua pulea tatou e Saina ma le taitai o le HRPP. E pei ona saunoa atu le sea, saunoa atu foi mo faganoa. O matou tagata o lo o matou nonofo ma susue faamalama i lea aso. Matou tilotilo ma matou tepa agai i Satuiatua le nuu na fofoa ai o matou tagata. O ina o lo o tatanu ai o matou pute. Tulou. E le mafai ona galo Satuiatua. Le mafai ona galo mea na tigaina o tatou tuaa ina ia faapea ona tatou ola saoloto. Pei ona fesili le sea, le afioga i le sea, o le a lau tali o le a fai i lau whanau i le lumanai. O fea na i ai o matua, o fea na i ai o tuaa, ae tupu lenei faalavelave ma lenei mea ua matou i ai. Pau lava le tali ou te tau atu ia te outou, a tou le palota i le FAST po o Ana Rosa, ua leai so tatou, ua leai mea totino, ua leai mea sa tatou fiafia ai, lo tatou saolotoga sa tatou aeae ai, na tuu mai e o tatou tuaa. Faafetai i le afafine ia Christina, o lea ua na faamalamalama lelei i atu ia te outou ia le mea ua i ai lo tatou atunuu. Tilotilo foi i le case lea e pei ona fai mai le Palemia, o lo o malu puipuia a tatou meatotino e ala lea i fanua ma suafa. Tagai i le case lea na tuuina atu i Lotofaga, i Lefaga. Ua matua, ua aumai le case a le aiga lea, ua uma na ave i le fale faamasino e le tagata lea na loan i ai le fanua. Ae aumai le case, e malo le aiga lea na faia, lea na faaaogaina le fanua, le ulugalii lea na faaaogaina le fanua. O le a la le mea la ua i ai le fanua? E aumai le fanua o le aiga, ua saini mai ai le Minisita o Fanua ma Suafa. O fea na aumai ai le pule mai e ave ai e saini ai le, ae na avatu o saini ai le sao o le aiga ma le aiga potopoto. Ae aumai le saini ua uma le faamasinoga, ua saini ai le Minisita o Fanua ma Suafa. O lau fesili sa tui atua loo nuu pe le. O fea o toe malu ai? Pei ona saunoa atu Christina. E i ai le taimi e oo atu ai le puleaga a le HRPP. A toe tulai mai le HRPP, ona tou silafia lea, ua leai sa tui atua. E i ai le aso e omai ai e omai ai Saina faapea o fai ni o tou fale i luga o le asina lale. A o le eleele, o le a totogi ai le piliona ua toeitiiti a piliona ma le afa ia aitalafu a tatou lea ua for sure, lea ua iā Saina, lea ua tatou aitalafu ai iā Saina. E alu tatou augatupulaga o tau totogi. O lau tuualalo ma lou mafaufau alofa, mafaufau alofa i fanau a le tatou nuu. Ae le gata i lea o fanau lalovaoa, ua oia o tatou faavae. Aua ne i faapea mai le Malo ma tou silasila latou anavatau. Aua ne i avea a latou mea faapolokiki ma latou fai mai ua tetele la latou galuega, e leai. E le o ni galuega a le HRPP, o galuega o tou aao ma o tou lima o loo fai, o tupe mai ia te outou. Ae le gata i lea, pei ona taua, 50% o loo alu atu ia matou i fafo, o ina la e alu uma i ai. Ia, o lau tuualalo i lenei itula lou nuu e, faamolemole, o lau palota e faasaoina ai o tatou fanau lalovaoa mo le lumanai. E toe savavali ai latou i le saolotoga lea na tatou i ai. Ia, alofaaga mo le nuu, alofaaga mo le alolofa i si a tatou sui o loo tamoe mo lenei faamoemoe. Ia, alofa tele atu sa tui atua. Ia manuia lava a tou fuafuaga mo le lumanai, aemaise ai o fuafuaga mo le palota o loo tatou savavali agai i ai. Ia manuia lava, faamanuia tele le Atua i si o tatou nuu. Ia ae ola matou o loo matou aumau atu i atunuu nei. Faafetai. E faamolemole pe maua se avanoa. Ia, la tu atu le minute lea faamolemole lava uso. Ia. Ia, faafetai. Nofonofo foi ia ma faalogologo foi se i uma foi ona sausaunoa ia tama ma tinā foi matutua o le tatou nuu, ia aemaise foi o le susuga foi i le Sea. Ia, tonu la lea ua maea atu foi la lea vaega, ia, faafetai foi ona o le tatou mafutaga, se foi o tapaau Agimalae, se foi o le tatou nuu o lo nofo ma taputapuai mai foi tiute fai foi o lo o faapea ona tatou aumau ai foi i nei atunuu. Ia, faafetai mo foi le Atua ua tatou aulia faatasi mai foi lenei aso fou i lona alofa ma lona agalelei. E talitonu lava le manatu, ia lea ua tatou faavasega'i i luga o upega tafailagi, ia silasila mai foi outou ma vaavaai atu, ia o lo o tumau pea le agalelei ma le alofa o le Atua, taitai mai ai lo outou soifua ia ma so matou ola. Ia, faalogologo foi ia ma le totoa foi i polokalame foi a le tatou nuu, ia ua matagofie mea uma. Ia, ae i ai lava si fautuaga foi e avatu foi i le tatou nuu, ia ma faamolemole e taofia ia le seaina foi o tatou talatalanoaga ia po o fonotaga foi a le tatou nuu i luga o upega tafailagi, ona e o lou lava manatu e popoe foi ia ona o le tatou sui. Manatua foi ona o tele ia sui a le Malo o loo faapea ona tamoe faatasi ma le tinā foi ia po o le tuafafine foi ia Analosa. Ia talitonu foi a faalogologo ai foi ia nisi foi o ia vaega, ia ou te iloa e faigofie foi ona o latou ave ia se latou faitioga ia po o nisi foi o fuafuaga o faapea foi o faatosina a le tuafafine, ia ae leai o polokalame lava a le tatou nuu. Ia pei o se fautuaga lea o avatu foi i le tatou nuu i lenei aso. Ia ae talitonu foi ia ua tasau foi ma o tanofo foi maumau ni atunuu, ia ma vaavaai atu foi i le faafanua o Samoa, oi, ia e malamalama uma sole ia i fafo i nei i mea o loo tutupu mai foi i Samoa. Talitonu e itiiti lava le malamalama o Samoa o loo i ai i le taimi nei, ia ae pei o fafo o loo faapea ona manino ia le latou silasila atu foi i faafanua o Samoa i le tulaga lea ua i ai. O le a le molimauina o lea tulaga, ia outou silasila si tatou nuu, tatou nuu a outou silasila i le masaa atu o le tamaoaiga i nei fafo i nei, le lagolagoina o tatou tama fanau o lo o faapea ona o le vaega le FAST e matautia, matautia le masaa atu i nei le lagolagoina o le patia le FAST. Aisea? Ona ua iloa lelei e tagata Samoa ia le tulaga o le a oo ai ia tatou Malo pe afai e toe tulai mai. Ia o le faataitaiga, afai e toe tulai mai le Malo, ia Samoa e, ma le tatou nuu, taita nei faatoa oo mai nei i ni atunuu i Ausetalia. Ou te le lava totogi le fale i nei, toe totogi atu ma le fale e nonofo ai tatou aiga i Samoa. Ma le mea moi lava, e leai se isi o tatou e faamoemoe mai, o outou e faamoemoe e totogia fale tou te nonofo ai i tatou nuu i Samoa. O le mea moi lava, a alu atu le faasilasilaga pe a toe tulai mai le Malo e 200 ia le totogi o le tou fale, oi, ou te le lava totogi le fale nei i le 500, toe totogi atu ma le fale 200 i Samoa. Lona uiga, fai mai le isi toeaina, ia sue loa le mea e ola i le Initia ia, ia ave loa le tatou fanua, ia ave ma Saina. Ia pei o le tulaga lea, Samoa e, o le tatou nuu, ia alofagia le tatou tuafafine o le a alu atu le faiga palota, ia tatou ave i ai le tatou lagolago ma le faaaloalo lava, manuia lava ia tama ma tinā matutua o lo o faapea ona nofo tatalo mai mo i matou i so tatou nuu i Satuiatua, ia faapea foi ia le tama matua, ia ma tinā matutua, aemaise lava o le sea, ia po o le tama foi ia Tai, ia o lo o faapea ona tatou i ai foi i lenei atunuu. Faafetai, faafetai lava mo lenei avanoa. Faafetai, na fai atu e tasi le minute ae le po o le 10 ea au. E manaia foi si avanoa e ta te faifai ai lava. Malo lava. E tasi e fia faasoa faamolemole lava o lea ua maua le avanoa mo le tatou nuu, ne i te i ua alu loa le tatou polokalame a o lo o i ai se isi o fia faailoa sona finagalo. O la ua i le tatou ia le tatou nuu, o la ua uma ona fai le latou taumafataga, aua tatou te popole. Ia. I think she's gone to O le a se finagalo o Christina i lana vaai faaloia i le tulaga lea. O lea tou te gaugau mai, gaugau matou. A o le tulaga lea i ai, la e malamalama lelei le mea a le FAST lea na fai, lea na faataamilo ia Samoa. O le a se talitonuga faaloia o Christina i le mea lea? Mea nei mai mau le palota. O upu sao. Malo, faafetai lava mo tamaga mo le fesili mo le silafia e le mamalu o le tatou a o le tatou nuu, ia, o lea ua faanoi mai ia Christina ona i ai lana fono o lo o soo. Ia, o le mafuaaga lea ua uma loa lana vaega, ia lea ua tuumuli atu e ona i ai lana fono nei i le afiafi, ia e soa ma le tatou pokalame o le tulaga lea lea ua i ai. A ou te iloa lena i ina ia Mulipola e mafai ona fesoasoani atu i le vaega lena Moatamaga, ia aua ou te iloa o lea sa sagiga foi i luga o nisi o faatalanoaga a Christina, o le tulaga lea sa faatino le FAST o lo o i ai lava i totonu o Tulafono, Tulafono o Faiga Palota, e mafai lava ona faatino le vaega lea o le faalauiloaina o Vaega Faaupufai ma latou manifesto. Pau lava le mea lea sa i ai sina suiga, ia ona o le agai foi lea i tua i afioaga, ia o le tulaga ia o le faalauiloaina o manifesto, ia o lea e manino lava ia vaega o le Tulafono o le faatinoga o lena vaega, ona pei o lea ua fou ia le vaavaai a nisi o le tatou atunuu, ia ae o le tulaga lava o la e manino le Tulafono, ia leaga lea ua ou talanoa faaloia atu, a leaga o lea ua agai ia le tatou Malo faaaloalogia. Ia, o le mea foi lena ua ou talanoa atu ai, ia ou te le iloa foi lau loia pe puna ma lou loia lou ae ou te manatu e le toe sili ae se leo leo o fetalai Vivi mai le nofoa taumolimoli o Puaau ia. Ia ma lo tatou nuu, tusa ai ma lo tatou fesilafaiga i lenei taeao galua. Lea ua momoli atu le faafetai tele i le Afioga i le Afioga i Paau, aemaise foi o le sui faaolioli, ia ma lo tatou nuu e tusa ai foi ma le fofoga taumafa sa outou tapenaina. Malo faafetai le manatu mai, malo le outou faaaloalo. Ia, lea ua tausami ua laulelei ma o matou maoga. Ia o lea lava e tau faasolosolo le matou aisikulimi e toe fa aisikulimi la e totoe. O lo o totoe la outou seleni. Lea ua ave le teugatupe a le nuu. Ia, lea ua uma ona faasilasila ma faailoa le nuu. Ia, le toega o lo o totolega totoe le tou maau lea na aumai. Ia, lea o le a ave e teu i matou tupe. Ae o le agaga ma le faaaloalo i lenei vaega o le taeao galue e toe faaluaina ai le fetalai o Vivi, faafetai tele mo mea uma. O le matou tatalo, ia toa mai le tai. Tai. E i ai le matou talitonuga e feoloolo matou, feoloolo matou leaga o lea matou te o tatou eleele ma o tatou fanua. A o lo outou aitaumalele ma lo outou faafofoga ma lo outou faalogo ma omai e le faigofie ia te outou. O lau tatalo ma le matou tatalo fai faatasi, tapena muamua la outou. O a tulaga o le faamoemoe o le atunuu i lana faiga filifiliga, e le faigofie lo outou faafofoga mai ma sau faalogologo mai. Pau la le matou tatalo, ia toa le tai ma ia talia so o se faaiuga e oo i ai le faiga filifiliga lea. O le matou valaau ma le matou tatalo, tatalo mai mo le atunuu. Kai. Tatalo mai mo le atunuu, aua ne i mapu la outou. Faapena foi matou, matou te tatalo atu mo outou. Ona o tulaga ua oo i ai le tatou. Faafetai tele mo timaiga, fautuaga ma le sosia ma le tamaoaiga na outou faatoa mai ai. Faafetai mo mea uma. Maua so matou manatu, maua foi le tofa, maua so matou manatu. Faamoemoe ai aua le faiga filifiliga a le atunuu. Aua ne i faapito manu ia tasi i lau outou tatalo. Tatalo mo le atunuu atoa. Ia te outou le aufaigaluega, lau Afioga i le Sea ma le aufaigaluega ma tama fanau o le nuu taape ma salalau ai i fanua mamao. Ia outou alofagia le atunuu ma lana faiga filifiliga. Ia aemaise foi la outou tatalo mo le tatou nuu le aufaigaluega, ia aemaise foi o matua soifua, ia ma o matou tagata o lo o taumafaiga o le tatou nuu. Ia talosia fai o tiute o lo o totoe o lenei aso lea, ou te atu Vivi, ia ou fai atu e le toe sili sou leo. Ia, le agaga lena ma le faaaloalo. Alofa atu Nofoaga Malala, Ansi Pisavi, ia, ma outou uma lava. Ia, ma so o se tama fanau a Satuiakoa, taape, ma so o se tafa o le lalolagi, faafofoga fofoga mai. Ia, alofa atu Satuiakoa ia outou manuia lenei aso. Ia, lea la tou saunoa atu, ia, le lua, lea la saunoa atu le lua. Ia, e tasi lava tala fai atu, o le Atua e aumai le tofi. talosaga po o mea tai. Leai, o mea lea pei ia outou, o lea foi ia matou. Ua leva ona matou sauni ai, taua, taua o mafaufauga, taua nei si o falaai. O le a le mea e oo i ai, na o le Atua e aumai ai mea moni. Tatalo outou, tatalo matou, ave le mua i le Atua, tou te le taufau nei i le matou palota, leaga le faatosinaina matou. O lea ua i tafafale a Satuiamaa, le matou sui. A outou mai o a lani outou moomooga i ina, ia lea foi ua i nei. Ae faafetai tele atu lava i le agalelei ma le meaalofa na aumai ua matou maoona ua laulelei, ua o faalumanu i nuu. Taumamafa ma ai le tou agalelei le tou faatupu ma le tou faatamalii. Faafetai Elisea. Nofo atu au ma tatou nuu ma fagaloa. Aemaise au o papae. Ia o matou alofaaga na ia outou manuia. Aua lo outou alofaiva i nanu ese. Matou tapuai atu. Ia aua le tausiga o le tatou nuu i filemu. Soifua. O lea la play atu le tatou video lea, ona tuu atu loa lea i le tama faifeau le susuga le Sea, ia e talifaitau ma faaiuina ai le tatou polokalame i lenei aso, ia ae mau mai pea ia le ia lau silasila faamolemole le tatou nuu. Mai le tatou E i ai ngai mea matou te fia o i ai, o le faaupia tele le video. Ia, ia ua lelei. Talofa lava, sa tui atua le nupele. O lea ua aga atu lo tatou atunuu i lana faiga filifiliga le vaiaso o lumanai. Ae po o fea lava e aga i ai le Samoa, aemaise o le Satuiatua, e agaga atu lava i lo tatou nuu pele ma lo tatou atunuu. Faafofoga i le augani atu ma le tatalo atu a ua alo ma tama fanau, aemaise o tinā ma tamā matutua a lo tatou nuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Koʻufa. Tatou ia Atua loʻu nuu pele i le loto. E le o toe malu au measina, fanua ma eleele o le tatou faasinomaga mai le Atua. E tasi lava lo tatou faamoemoe o na o le Atua. Ou te talitonu ua ta ou te talitonu ua tapena e le Atua le Vaega Faaupufai a le FAST e laveai Samoa. Faamolemole lo tatou nuu, lagolago ma palota uma ia Mulipola Anarosa Molioo. Alofa tele atu ia te outou lou nuu pele i loto. Tofa soifua. Talofa lava, Sa Tila Tuivalu lenei mai Amerika, ia o si ou toalua o Melody, o lo o faapena ona matou tauagai atu i si o tatou atunuu ma si o tatou nuu. Ia avea lenei palota e tou te filifilia ai ni taitai e faapena ona matatau ma fefe i le Atua. O la matou tatalo i o outou palota mo le Pati Faatuatua i le Atua Samoa. O la'u valaau ma la'u augani ia te outou, o tupe, tuu ia tupe, tuu ia aria ma auro, o ou fanua ma ou laueleele, e sili atu ona tāua, e sili atu lona aoga i aso faapenei ma aso i luma mo au fanau ma o tatou fanau, ina ia faapena ona faaauau ai le tofi na aumai e le Atua. O ou laueleele, o lou tofi lena mai le Atua. O le mea lea, ia outou faamalolosi, aua ne i fefefe e palota i le FAST. Talofa lava. I would like to say to the Samoan people, as a Native American, when you give away your land, you will never get it back. So guard it well. God has blessed you with the sacred gift. And remember who you are. You're strong and independent people. So I would like to say, Faamanuia le Atua ia te oe. Go fast. Go fast. Ua tatau ma ono mea ona tula'i mai se tinā e fai ma sui o lo tatou itumalo i upu fai o le tatou Malo. E tele galuega o lea ua galue ai Mulipola mo le manuia o Palauli Sisifo. E le gata i aoaoga, a faapea foi atinae tau i faatoaga. Matou te talosagaina la outou tofa ma la outou faautautaga sa tui Atua ina ia palota mo le afioga Mulipola Anarosa. Talofa atu i si o tatou nuu pele o Satuiatua ia po o le nuu paia. Ae le i tuuina atu sau faamatalaga, e fia faailoa atu lou igoa, o au o Mulimuli Faavae, i o ma faatasi ai ma le tina o le aiga, Faigamanu Faavae mai le alafaga o Falealupo. Ia, o lenei itula, fia tuuina atu sina faamatalaga aua lou sauni atu Satuiatua ma lau palota. Ina ia faia lau palota, filifili lau palota i le ina ia faamanuina ai si o tatou atunuu, ia aemaise si o tatou nuu pele o Satuiatua. Manatua, o lau filifiliga mo lau palota, e manuia ai si o tatou nuu. O lau filifiliga foi, o le a fai lea ma auala e ofi atu ai nisi o Malo i totonu o Samoa. Manatua, ia toe faafoi Samoa i le mea na ma amata mai ai, faavae le Atua i Samoa, faavae Samoa i le Atua. Ia mafai ona sui se Malo aua le lelei o tatou tagata mo si o tatou nuu. Manatua ia toe faafoi ia measina a Samoa i le mea na ma amata mai ai. Ia toe faafoi tupu o Samoa e fai ma ulu o Samoa. Ia toe faafoi ia se Malo e alolofa i moni i tagatanuu o Samoa ina ia tumau tatou faavae, palota mo le fa, palota mo se suiga fou o Samoa, palota i le mea e tatau ona e palota ai, aua o lau filifiliga e manuia ai Satuiatua, e manuia ai foi si o tatou Malo. Vote mo le fa Satuiatua, le a taputapuai atu. Malo le soifua, malo le lagi e mama le soifua maua. Ia, o Satela Tuivanu lenei mai le atunuu o Amerika o lo o matou i Miami. Ae e tiga ona mamao le mea o lo matou i ai, o le moomooga o matou loto ia tumau le saolotoga i si o tatou atunuu. O le saolotoga o le tatou atunuu o ona fanua ma ona laueleele. O lau faamalosi i e o matamata mai, ia outou faapena ona palota mo le facts. Ia faapena ona i ai le agaga o le Atua ia te outou. I ask that you will know that our land is our inheritance. Forget about money, forget about title, but your land is your inheritance from God. Therefore, let's vote fast. Vote for change. That our country needs godly leaders. Samoa, aua ne i faatauina lau palota i tupe po o ni oloa. Aua foi ne i faaseseina tatou i galuega ma atinae ua faia e le HRPP. Ua ova i le piliona aitalafu ua faia e le Malo ma o le a pologa ai tatou fanau e totogi i le lumanai. Palota mo Mulipola Anarosa ma lagolago i le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e laveai i le atunuu. Faafetai. Palota mo le FAST. Ia ave lau faamuamua i le sui tauva e alofa faamaoni i lo tatou itumalo, e alofa faamaoni i le atunuu ma alofa i so o se tasi. Aua ne i faatauina lau palota i tupe po o se isi lava mea. a ia faamuamua le Atua, ma ia e tatalo i le Atua e fesoasoani atu i lau faiga filifiliga. Palota mo le Afioga ia Mulipola, ma ave lau lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e fesoasoani e laveai lo tatou atunuu. Go fast! Palota mo le FAST. Ia, o le tatou video lena, ia la atu atu loa le avanoa i le Susuga i le Sea mo le faaiuina o le tatou polokalame. Momoli le agaga fiafia ma le agaga faafetai tele. Faafetai i le tofa faautaga ia te ia na tai. Ia aemaise foi o finagalo faaalia aua lo tatou nuu papaaao i lea tulimanu ma lea tulimanu o le lalolagi. Faafetai i le tamaitai fomai ia Christina, lagalaga ai finagalo ma manatu, se faasoa mo nei ma taeao aua Samoa. Faafetai i le Afioga ia Mulipola, faaavanoa ono taimi aua ia se taeao ua fofola ai le fala o Tapaau ma ia na tai. Ia se i tatou fale i o tatou moomooga ia aua le faiga filifiliga a le atunuu. A upu ae te masani si ou nuu pele, te tele a pesega e matua ai le omo. Uiga lea o la tatou faasoa. Se tali lumafale, le a se mea tatou te mafai. A o moomooga ia o le loto, aua ni lelei ni manaia ni matagofie, mo oe ma Samoa mo nei ma taeao ma aso. Malie foi le tofa, ia malie foi le tatou nuu i se mea ua maua. Tau ia i se tali sua ia aua lenei aso ma le tatou mafutaga. Ae ua ne i galo ia oe 5 tausaga ua i ai o le faigamalo. 5 tausaga e le o se mea. Tau te fiu e faatali le isi 5 tausaga o le isi faiga palota. Ae a uma ona fai lau palota ona e mautinoa lea o le uu ua lele nai le aufana. Le uu ua lele nai le aufana. Moomooga o le loto aua ne i to i vao lau uu fanafana. A ia maua ni ai, maua ni malo. Aua aiga, aua lo tanu, aua le faigamalo. O popolega o le loto, si ou nuu pele. Le suluga ina nei manua i le polo. Ma le utu ina nei mama i le u. Popolega ia o le loto. Aua oe, aua a'u, aua ta tama fanau, aua taeao. Ae le afaina fai mai a le molimau a le tusi. Te le iloa ea, te le i faitau ai ea. O Ieova o le na faia le lagi ma le lalolagi. E le vaivai, e le tigaina o ia, e le masuesueina lona mafaufau. Na te amatu le malosi i e ua vaivai o e ua leai se malosi, na te faatupu tele i ai le malosi. E vaivai ma tigaina tama matutua o taulelea foi e paupulama i latou a o e faalagolago. A o e faalagolago ia Ieova. Latou te si ae apaau a pei o aeto, latou te femoei ae le vaivai, latou te savavali ae le tigai. Tatalo lea au tama fanau. Moni a oe, tuu i le Atua. Tu i le Atua Samoa. Lana sailiga tofa ma lana faiga filifiliga. Aumai ai le lagi ni e alolofa moni mo Samoa aua nei ma taeao ma aso. A o matou moomooga ma le moemitiga o lo o i o matou loto, ina ia agalelei le Alii la outou faiga faaiuga. O le a matou tulivae atu i nei, matou tatalo atu i nei, ina ia ae malo le faiga filifiliga a Samoa mo a taeao. Aua le popole lau Afioga i le Sui Tauva. O po o le a alao ma tau falematagi po ai alaga le toilalo o le aea lea. Fai mai nā fanua i nai ona tanga aua le popole e tutupu a au i fanua. Faapea foi lau tapena, lau sauni, aua le nofoa o le itumalo, aua le popole, tutupu a au i le fanua, o la i ai le Atua. La i ai le Atua, aua la ta faiga filifili. Talosia ia si o tatou nuu, tapaau mai ana tai, maua lau tou tofa, maua se faautaga. Aua faiga filifiliga a le atunuu. Ia alofagia e le Atua. Tu ma salalau ai o au tama whanau o tamā ma tinā matutua i le atulimanu ma le atulimanu o le lalolagi. Ia iai faatasi ma manuia o le Alii i ou maota ma ou pā ma ou lao. Aua nei ma taeao ma aso. Faatofa atu si o tatou nuu. Faatofa atu foi o tatou tamā ma tinā o uso ma tuafafine ma outou whanau. O au mau ma salalau i le atulimanu ma le atulimanu o le lalolagi. A o le a tatou tatalo. Faafetai tele le Alii e, lou agalelei ma lou alofa i lenei laolao lelei ma lenei avanoa taua. E aumaia e matou te feiloai ai ma le fiafia ma si o matou nuu i Samoa. Ma malie taliga e faalogo, ma malie o matou mata e maamaai. Mea lelei ma le matagofie ua e faia ma e saunia mo i matou. Faamagalo o matou sese. O a o matou leaga, o a o matou faaletonu. Faamolemole faamagalo i matou. O matou ala e le o ala ia le Alii e, o matou loto e le o lou finagalo lea le Atua. Ae na o matou lalafo i ou luma moomooga o le atunuu. Totofi mai le lagi ni e alolofa faamaoni ia Samoa faamanuia. Agalelei faiga filifiliga a Samoa. Ia malu mea uma i lou alofa. Ia tonu mea uma i lou agalelei. Faamanuia si o matou nuu faamolemole. Faamanuia tama whanau o salalau i le atulimanu ma le atulimanu o le lalolagi. Aua aiga, aua au ma au galuega mo a taeao. Tatou ma oe i lenei aso seia po. Suafa pele o Iesu Keriso mo le lava ma matou tatalo atu ai. Ia i luga o si o matou nuu i Samoa, ma ana tama whanau i le atulimanu ma le atulimanu o le lalolagi. Lou lava manuia le Atua le Tama ma le Atua le Alo. Mafuta ma lou Agaga Paia nei e oo i le faamamauga. Amen. Amen. Malo Malaesilia, faafetai tele mo tapenaina o le polokalame. Faafetai. Ia, faafetai tele lava i lau Susuga i le Sea mo le tatou faafoeina o le tatou polokalame nei aso, ia aemaise foi o upu timai, ia ma le fesagaiga ma lo tatou nuu i Samoa. Ia, te iloa lea ua tatou nuu, ia e mafai lava ona ona o lea e live le tatou polokalame, ia a fia tuua loa ia le tatou Zoom, ia ona lea ua tatala le avanoa e te atonu o se taimi o i luma ia ona tatou talanoa lea faamolemole a one lau se taimi o i luma tatou toe talanoa. Ese sa kuya aku. Ia e malo lava mo lenei aso, faafetai lava mo mea uma. Ia o lea i luga o le tatou live le tatou pokalame, faafetai atu foi i nai o tatou alo ma tama fanau o le tatou afioaga, aemaise o Samoa atoa o lo o maimoa mai i luga o le tatou live lenei aso. Ia atonu lava ua i ai se feau ma se aoga molimoli atu e tusa ai ma le polokalame ia a le afioaga o Satuiatua i Samoa lenei aso. Ia e momoli tele atu lava le faamalo, faafetai tele lava Samoa le mafuta mai, faafetai lo tatou afioaga i Samoa, ia mo le tatou fesagaiga lenei aso, faafetai lau Afioga i le Sea, aemaise o lo tatou nuu. Soifua ma ia manuia, tatou feiloai pea. Faafetai. Faafetai. God bless. Bye. Bye.